Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi sema mbia bonoiga na gukwanire anonsias kwabukire kurwa nyasawe berumia nyasawe berumwigenwa oyo tosisenire na ndoto rito kuri rero utambe nigo tugwate kipindi kiga mwanza rito kuri Jumatatu mpaka rito kuri Ijumaa asenga njoko mubaka nyasaye na komobonene na komosasima rero nitagete nkwana mangana makeigoro Yesu buna Yesu akwanete igoro ya masabo ari atogosaba anyare kwigore bisiri beigoro enjero bwende kwanda amasingira ao ekero gosaba abanta bange nigo bagosaba so wakiriogi nigo bagosaba so aso gwatora tu batamanye tinki kibente kokorekana ase katikati ya masabo egentege tangani ekero kogenda so gosaba osekero kogenda ase Nyasaye Yesu niga toroberetie na ndaga tobanga boronge na rero nintagete nkwana monaye ekegero omonto tokorangiria niga aro muruti wabaruti niga aro monene bwa banene goikatu yandaye ase njere yerengiya ekero tokogenda asa masabo ase litukuria rero ekero kosaba anda mazingira yako vizuri abantu ekero mogosaba osemo kwenda so gosibwa Nyasaye anda mazingira yako vizuri kanya the environment yali asore events ensafi evenchenu evendabu rosi bitamba rosi nyomba yabuse yorosie evengia na ebiko monyene esibie beka cyango chingi ya cyanga nerete cyanga cyama kero kogosibwa ere no muruti na ndere no muruti to oyore igoro mono ekero kogenda asore okomurangeria no bwente ko bakwetayarishira senjere yerengiya egento kende ya kabere tayarisha moyo wako arigania nkoro yao tayari asoko mubaka Nyasaye arigania nkoro yao ebe tayari asoko motogio monene ekero watwarire ribaga ngabono ngo sasimure gosengo sabore abana ba Nyasaye arigania nkoro yao asinjira yoko musasima to basa gusaba ko banga abantu bagosaba kwanyora ngo monta ko tabanga osine ndagera to gosabira bwatura to mangana abira tutungo monene sindagere yega to kuria asiretara Yesu Kristo ro mutoro ito amasabale bunaigo na amasabata kumwikira Nyasaye so arigania nkoro yao arigania moyo urigeleka Yesu alenge gosabira chindagera chiri aseseneti akarageria abantu chimia chiri busano nigasabete asinjira yake bene agateba ngaye Nyasaye ayogoto endagera bonene seseni endagereye egera abantu bali igo inga kwaneta mangana ya kari kapripete nkoro yaye kiri tayari kayerobereti nkoro yaye kera senjere ndonge keyerambogete egento kende kya gatatu esibie oga esibie ekero kogenda ase Nyasaye oga tobase kogenda gosaba Nyasaye koromo chafu kubwate buse yegasi kubwate bigeri bya obisi bwakorere gasi kubwate obuchafu kero kendo gutyoka ekero kogenda ase Nyasaye esibie eyaka mafuta obo monto morabu na bibi kwegukwana ngainwe kero mukwengata mweyeka mafuta mwesibie timoreka nabantu ngankwe ngata more so timoreka nabantu ngana masawo bobwate asamarika Nyasaye Matayo isanemo ekivugo kya gatano negya sita igiye kwana mangana iga ekero mugosaba timo babuna abangainereria ekine kivugo kya gatano ase Matayo isanemo ekivugo kya gatano timo babuna abangainereria bali bagotena asa matabekani echipara bamanya gwaka mariogi baborite nga Nyasaye nigakwegwa asa mariogi aria ekifungo kindi gya sita iko kigokwana naki ekero gosabaye so nyomba mwao orangiri Nyasaye obobisi na Nyasaye obobisi naigwa masabao inkiye kero gokwana nga Nyasaye obobisi Nyasaye ito nigara asabisekanete Nyasaye ito tali Nyasaye ogotoka asa matabekania ogotoka asichiro gati ogotoka asa meburukanere Nyasaye gagotoka asa tegerete asa arabu asa chenu na kia abantu bagoteberirwa nga ekero korosie karu gosoko genda ase karu yo monene guika kobo musafi obo mochenu obo muntu ambaye ni mtakatifu bwechene na ndibwero sikobo muntu muya aso boshiba Nyasaye ekerago chichako kwana monaye yatoka ngaye mbwe bangete na ndibwero oberetie asenjira yo wechena na kogenda aso boshibo monene lingana lya gatano
usiweke maneno kuwa mengi, usirudie maneno asikevu kugia saba ngabono kwa tebanga nyasaye nkonye koru mpaka z igo kwana lingana elimo omonete liko kiwa no bonge bwa mangana agotebanga namanyete getorigetigo saba nyuma kanyora tutarasaba kwa hiyo tu amasaba menge amasaba mororo amasaba Yesu atorokeretie ase gitabu kya Matayo yo isanemo ekebu kya kianda gochimaate ngekero mogo sabatiga to sabega tato itore gore leta lya olisikwe buruti bawoje amasaba bunagenderete agateba naendinga na kim tuabere ntwe bibe muna toko babera bagotokorera bobe ekebuga 12 otebaiga ntoko nyara kwaberwa bibe byeito onye ntuntorabera bari bagotokorera bobe abana banyasa asemambi yabonega ekero koboka nakwanete gaigana nde tukolinde ngekero koboka ogechiri no monto rosio moremba monere nali amasaba wara ikigoro kero kene no bwate kerengere likyogo sasima gusikyo omusaba nyasaye nyuma utaragenda kubeka marwa sosi wa nyasaye rengere yasakiri yao tengeneza akili yako na ukikumbuka kwamba kuna mtu uliwahi kosana naye, kuna mtu umebeba kwenye moyo wako, for your information, mtu huyu atasababisha maombi yako yasifike mbinguni kwa sababu umembeba asengi nchini go mubogoretie kusekero kini goge chiria monere nyasaye ta ko wa masabo yo muntu bwatenda mamu no mutonde tuabere bibyeito buna intwe ko babera abagotokorera bobe igo nyasaye gara igo gosaba kwao ekero kwabero muntu uriyo gokorera bobe nyasaye gara igo gosaba kwao ekero gwasibire enkoro yao ngano nyintachiro musaba mabera no tachie no motebi ngomoyo mintone na kwabere lakini ekero kwa mwabere kwanza vuta pumzi ndani msamee ochabeli momanyi orioki okiondo na kwabere ase nkoro ime ekero kwa mwabere ryorie murangeri nyasaye byo migando igoro na igwo gosaba kwao nande nago turie na nago konye abana banyasaye tigatwire birengerero asogo saba kuri Yesu Kristo atotebetie asemambi yabonega tayarisha moyo wako kuwa msafi kabo muntu ochenegete naende weka imitate weka ebirengerero byao asoboruti wa nyasaye weke ebirengere byao ase nyasaye tigato sabe tato itore igoro elieta lya olisikwe oboruti bwao boche owanja kwa gokorekense buna wakoregete igoro twenture ndagere ito tuli kurasori omobe buna twabere bibito buna ntoko babera abatokorora bobe na kyoboruti ne chinguru no bonene no bwao emiaka ne miaka amina nyasaye bimiganda agoseseni andonsi asoko genda nyasaye bimiganda abamo naye naende bwabera abantu tobasa ko babogoria njo yogo kwana monaye no murande cha fete ageta mumanyi korwa sekanisi ya Happy Church Ministries International suneka era asomo chokisi na abasabere mwenzi abamogo soka semambi yabonega genda no murembo Yesu Kristo enamba ya nesimi 0726 869 188 enamba ya nesimi 0726 869-188. Nyasaye wimenganda gosesenia. Shalom, uwe na siku njema na Mungu wetu akubariki sana. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao. Kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi. Onye kubwa tokoralia wokwenyolia ogokwa gose okubonchurelia. Bono na bokonyoli baga liyabene liyokoralia asegete senieke. Asoliguri liyake busani. Tolikere gose toakere simigwetire namba yaito yobonchurelia 0788 66 66 62. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Onye kubwateri bolyo obosemia gosekero kende gyonsigoro yemirobiri to Yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucho monene Nairobi. Ensoko TV oboroso womogusi.
Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Ensoko TV eritkolia lero likurukwa nga Tuesday edition eritkolia kabere ye mutinyoyuga kigakibwe gotogote byanga tokwalia somoro video Ensoko gwakire kigakimne kigo mwanchi tomolyeria tonyara togosanga twasemanie mambi yabono boigo tonyara togotebania mwanchi molgereri andamana muna kwibule dayana batebye lero ni kitariki 3 litukolire lia Jumaine useti chikabere na mono tokwaligania somoro video Ensoko gwakire gati ya mange tukwariganiriti asili tukulia lero nari gutukomanyenga nararia ya sesemeli chigazeti na boigo mwanchu muligiri tunyara ko bato kwari bagana ayo nyara ko bagugutura bari ore na barabu bataiboka na bari umanyetenga korara bari chirichiko rukwicia batagandi bateunga rende boka tunyara ko bato kogenda semere monane mono ngote binga itongo mo church andosia soro mwanchu muligiri na gwateba nga itongo nogaya kurende buna nagotebira mwanchu muligiri yesemambi yabono na mangara maya basacha na barabu banyoliro bubuye semambi yabono ningoma nyinga ubuyimboro byobo ekara rende nyasaye bunare gakoroberie bintu byabwenere kera biroberi byabweneire kwanyoranga nonye na maraika ya chakire kukwana semambi igoda motogote bya soberete nga onyaraka bagoswa somuroberi na anamono buna Diana gote butambe namba ito yo studio gere 078866 6663 nere namba ito ya studio gototomera ujumbe boigo tubekire message ya sensemeli ya WhatsApp na boigo na boko genda sensemeli ya Facebook onyareka ba gotoligereria ororo negeta seni kia ona mbeya Ensoko TV ogenda sensemo ya YouTube onyareka ba go subscribe ni mate bali bale se chinsemo chirichia Nairobi go se bali chinsemo chia Nairobi ga igo mwanchu muligereri na boko nyareka ba gotobwatia be gore tasia gore chinsemo chia umoja otoko gore chinsemo chia Kikuyu go soto kole Kiambu of course tel Nairobi gere county ya Kiambu otoke gore sensemeli ya utawala na boko nyorole mihango buno muswati uliokorwa sensemeli ya mihango onyore gore chinsemo chirichia at river abuno obo gatagati bono bwa Nairobi na Machakos sese komina no mwanchu muri elionyara kwa bakoko genda bosio na konyara kwa bago totumira ujumbe etoke gore chinseme chichia baba dogo bale mbotela bale chinseme chichia uhuruma o chagwa swaga igaguri binoligeretie taudi abande bali chinsemo Chasely asemambi yabona bagoto tebya soberete litonyara kwa batoko genda sobwa mani matenga mbali babokire bono na mbali bakurumire mo chinse chichiabono mambyo kunyara kwa bagoko genda nyumba na liubogoretia mabere kuna gotenga yatigambe kango nyigunkirike bagukwana semambi yabono na nagotebiri asacha ntubwa tobo buingo bobekera tolemesa iguru Nyasaye no muyale nagotenga maraika na kwanete go chestole Diana gakyogendrete otebanga basacha mabwato obuimboro Nyasaye nabakwanirete Bobuyo bu no totaibo ga kusenda arakwani umurigirira nani kwani ayo murigirira bobuyo ndarakwani umurigirira mambi apono kwabokire bya nabokire bya na uratebe ngaki kwabokire nzembia nabokire lero Nairobi ekera na chamambia na igure arukindu mbwarengo botukuri birera liarengo lakini ekera bwakire bono mambia korambuke ndubwarengo bali chinsemo chiangong atotebi gose yatwete nzengagete yarenge different naye nze nabokobo libirere lyekire okay lakini narari tobukendo ora nei manje tomurigere nandetikana kwarigania somoro bire Ensoko bwakire tunyare togusanga lakini chinga kibune kigago ngoko kwaninga bwakire naye wantebinga bwakire bya ochasigeta sengate Ensoko TV tunyara tokosemania twamanyania itukulia lero igwetenga abasacha bagwiro manje tomurigeria abaswatiri tukolia mpambi angagetera inche ninchemba tainga kitu abwali tukolia lero abalinene litukolia ligoro twagane ndiko tebwanga nga kibagwire lakini rende saulia bire ngandero tianganyo yo minto innocent atatebinga nga kibagwire nande tabasuko nga imuri bate Diana tianga tebiga to kometererio je murabwa bubu ino bwinto tobekerete mesa igoro bara Nyasaye meta maraika kwanera abantu magana ino ya manyetera kini no kuinyoli nga magana inage ndrete gasema bya bono mwancho muligeria ndonsia sole na bokonyara kwa kwa dasa semeli mtandao
onyare kaba gotobwati munigeta seni kya Ensoko TV bali mwanchete go stream TV ese mambia bono genda sense email ya YouTube Ensoko TV okonyore bwate icon gose ekimanyereri kya gekorekana keruburu buru nererie yese kebusi Buru. Kese mburu. Okay. Buru ngese mburu gose machi kubekana machani. Waka bali mu maite kebusi namba yesi mi 0788666663 nonya monyo ngetabuga TID ende onsinga kibulwe korokwa gante biri buru kurwa sesemeli ya kabiro mwancho muligerelie dara davinga tabuga TID Gen Z ero korokunga Dr. zake ose director zake nechinga kichi anaenda asali nyauma agagonte binga aya na inchengo na goboli nde sembambi ya bono goko nyara kabago kwenda sesemeli ya YouTube onyara kabago tubwati mune Ensoko TV eli onyara kabago goso asegente group live link kera kwa nyole Ensoko TV okonyole bekira gasaka kabaliri kurusiko ekwese icon yeyo igono kumanya nere yuere live kwaye click kwagenda bosio elitonyara kabato kuligerelia omwancho muligereli asemambia bono na gotebinga kwanyara kabago so asumurubili gokera gototebia semambia bono gototebia soberete bali chisemo kiri chia musaraba nibaete mungwano lyokorokwa naroro kurukunga makori ninkomanyete chiseme chyo nabagototebia soberete nimanyete ni patromeo mumanyi gori chisemo chiana nchonali nimanyete bali chisemo chesambase mbambia bono bali chisemo kiri chia nyangoso na bamototebia semambia yenga yoberete ole musomo chobosongo naliogendete kuyaliga nakoranga kiri tukulia ulire ntwakarete igoro rain check bagatotebia tule igoro ya tuete litukulia timbati osenelia gatatu bono bagatebanga igoro ya tuete ibaeta machi chiombe gekoire bira mabia lingine buse Igo chiombe chinyota machi gusi igoro manto bachietirocho bali konya bagotomunga genda oletere ngomba machi bakanusiringie mieyemo igoro batebeti gwimirimo ya gekoire Nyasaye okorire gasi yaye tari bali boka kerona lenge ka tata gantebiri Diana chinga kichi kwarure skuru sibara chiombe ichi in 10 minutes time taminyoka na chiro chianyoma lakini girie tuete okonyora nganto tachete mutachete bate bono nakinaga tebinga dochemna igoro ya tuete iga kurumo isonde nonya na makori bono nabokonyora nga chinga kichi abono mambi kero gwetoko gendo kumira no muntu uchikuya mabere na makori aliyo konyora gwikobeke chibuti bono muchando nulinga abantu bali bomaneteli konyembule tali gutu yanda bono ko yatule mukwana niga mateba ninga ya lende ikitwale kuomanera Nyasaye okeretire giasoire bwone nyumba na maene lakini lenda sibalia ego bidi babeke chibuti nechinga kichia barai embusuru gwarorage koena nwa chinse mo chirichia Kiambu umugabana bwe county ya Kiambu kulende bona intugusi bali babegete embusuru yabo bona bokogenda mugondo okomere mbura neroro batebire chinse mo chirichi konyora embura lakini matukia 25 atatali bosio chinse mo chirichi chikonyora liberera lire igoro sana anda bona bagatebanga iyo chikoba mugasona butuko igando cia sori kanywa macha so bonge iliyo nyara kwa bagokoranga kwa nyara kwa bagokanda busio Fred Moga agoteba watching live koruchisa mochirichi ya St Peters Nyakenyo Misia secondary school no ali imeyo Morwell Charles Luango mwalimu agoteba no ali koruchisa mochirichi ya Nyamira County Kenyerere basement area agoteba igale well represented Tuesday edition na ndeni dochega iga agote Weldon Nyaure boka Sylvia Mura boka Levi Kwamboka agoteba Ensoko bwakire Jacqueline Kwamboka na Rafael Misuko agoteba nga banyare kwa bago soso murobili Ensoko bwakire Jonathan Matuku agoteba Bwana Yesu asifiwe sana mukolera Jonathan from Nyamenengo agoteba Kiumbu base ndani hadi mwisho buya mono omukoleria oyokorunga Jonathan Matuku koruchise mechichi ya Kiumbu agoteba nga no ale imeyo murobili Barnabas ke basokuru do Qatar agoteba nga pamoja Ensoko TV Barnabas okwende obukendu bwalire nseyu njira nere toko tebe seke usina abatebe tiri obukendu bororo naro na botote mamake Ruth agateba good morning from Amabiria watching live pamoja hadi tamati biyamona bali mugere chingaki Christopher Tandi agateba bwakire buyakurwa burangi Kenyambi agateba gale no mungino yo kurunga Lydia Kirubo abana baba kurunga Sheila Matiang Muranga abala mwanchu muligiro ndo chege agateba Mikae
mama mwabo kurukunga na mama mwabo na tato mwabo bakurunga Murang'a agoteba pamoja hadi tamati and have a good day. Naye twaralitukulia Christopher Tande nyasanya ariko bagagosesenia lame kiumali bagoteba Bluetooth senior kuruchinse mu chirichia marani bo chiagoteba no ari meyo murubero. Barnabas Kebaso ando iraneri pastor mbiya mono aselingana Dolvin Mura agoteba Jesus in Jesus name for the powerful prayer. Mbiya mono asogo sabuko umupasta nyariko bagakubeka busio umurubiri yito soko bwakire. Meri mukira agoteba kurwa chinse mu chia Nyaramba yaya niko ndani. Mungu anaro yomo natebetigwe ole kuruchinse mu chirichia Nyaramba ase na ale bantebetilie telinguli nyorande. Mr. Albert nabuko inyinyoli Mungu anolio kurunga Albert nanga kirete simi kurwa rogo ntebinga no ala atoligerete sana echama ni radio by day nago kwaneti nanga kirete igoro magoroba na chaikira nega erega ali chisebo jirichia gachuba rera kurukumusike chairman yeji radio umuske chairman yeji radio nantebetinga Innocent kwani Diana na kwani umusolibwege susu agotebanga ensoko bwa kire oyo nkirandi Dennis eke yo musoribwege sukuru chisemo chirichia na kuru City Salams Club agoteba kuikasobo gachuba nindoche TR Emmanuel Nyawusi agoteba niga asoire meyo murubelia kuru chisemo chia busi ya bushiere ngakieseme ya busiere kuna gotambuka mule mwaso aga ense ya Uganda abagototebe musoribwege susu chire ne list ya yega agoteba nga abaiga babokese mambia bono umokotio Nyangalesi Salomo Nyoni umwana zilizopendwa atambo Sekeralio Joseph Joshua Mbuya Tirimba nindo cheshela kemuto Edwin Mbaye Jan Momoreka Kejani Linet Mokogoti Bobiero Rogers Nyariki Jones Bundi Amenya Natasha Mcute nabo igo nindo jejeria kirubo agoteba Yobesho Beshai agoteba Litunda Green ngaibo no jeria kirubo kwagenda tinda akorese mambia bono nindo Jessica kuruchisa mujirichia Pipeline Jessica Mura kuruchisa muchia Pipeline no ali meyo murubeli nindoje Dolvin Murago teba good morning Ensoko TV Diana and Innocent. It's another beautiful new day our massive Lord has blessed us with it. We have woken up strong and healthy. You don't take it for granted because men didn't manage to arrive today. Let's say thank you. Wish you a calm day ahead, both of you. And I am in until the end of the show. Biamono Dolvin na into gotebanga tukugwa niliri tukoligia sana. Bagotebanga asobo gatagati go sekoligiri averagely abantu kiri bukomi imense ya Kenya ni waosiri buguma bwa basekera lituko. Igo Dolvin ekiragotebanga nyasaye no muyotobokiriye sembambia bono ntobwatekera esababu gosekere engana yokogera tokomera nyasaye biamono. Enoch Makoli agoteba no ali kuruchise mo chia musaraba Enoch naye nali guligia Enoch Makoli gusena kumuchere Enoch Makoli uli oli chise mo chia musaraba agoteba no ara somurubeli no atebanga aba kubwati baso somurubeli agotebanga mamu mwa Modesta Makoli David dado tatu mwa bugoronga Dad Evans Makoli John Kebatini Morocha Clinton Yondigi Veriza Kerry omosoliwe osune Eric Osoro baso murubeli chakira kuru ase Bartolomeo kagenda sa Oswanda Bartolomeo atianye chakire tuyima wikase Enoch Mochere Bartolomeo momanya oteba Innocent na Diana bwakiro yo momanya na ziporo ayo nyanchonoli tigambokie Pastor Lamek momanyi ande acharuka kulende tiganyikere tigambokie Pastor Lamek momanyi omwalimu Boniface momanyi Masini momanyi Faith momanyi Nancy Kerbo nabayigo agoteba ngonchoke machoka Nyamori Mogadishu nabayigo chairman bwechirradio nyira na igoro gali ase Enoch Mochere atebirenga na mainenga Innocent abasacha tuabwire boli na kitu abwira ababwi tebango kingokora osoma no totebi Enoch Mochere ateba usisahau kikosi ya Kegogi na Musaraba Javet agenya geta momanyi nera oteba kurwa Happy Church suneka tuko pamoja hadi tamati nabayigo aigandoche Benjamin omwana o Thomas agoteba no ale kurwa chinsemo chiria cyabo basibegesa kinyoro with no mongino eda makrin kwambuka na bana Lewi Sanderson Diana na tatu mwabo Kambaga Nyabuto na mamo mwabo Paris na anko yaye Gigi na anti yaye Ruth no mumro mwabo Hemson nabayigo Moses no Nyanja no misiko mwabo Karo
agoteba ng'obaganiri ritukorigia na esho engiya komosoime yomorobiri Rogers nyariki bwakire nsoko TV koro Amsterdam Netherlands watching live nabo igondo che Moset Innocent Kibande Sokoro agoteba ng'a ring theirs with you from Rikenye Village bono tinikuragenda gosoma mwanju itumurigeria ndaite Innocent aratoteibu na babua Kibati mambi abono mbekere ebichengiya bichengiye rabuo bichengiya kabisa mbekere asembeo totewa nengiya nyole tali bichagiye Innocent aroro bubui bwaitu gakibwa chete nyasago kwana nekyo mbekene nekebo ugitenenerete chibesense ya Kenya Kiumbegorunga Central Bank of Kenya yo kiarigerere tingo moyega nurure busia ukona kubakwa marieta ukamanya bagakango genda tule conference conference ikorunga men's conference se conference yes bakabwa toka oroboti roko kiangoro yaitu nimanyete nga roboti ururu ari nguru yamona mangana batoro getigari ngamaya na ande bakarubwa tukamuga soiguru rukagenda sichinyomba cyonzi bicyubura line mitandao ekerakero monte igwire taro china ndamanyete ngange kebwenerete gokorwa bono insege tegerere burungi mwanchu muligeri yorobotire rururembe okwarororire Diana nanya na ruligererie byoge byaega bikumbire timanyete zibaje gwebisa gochia oroboti uru ya muntu ndebwes nonya nabaonia mauga nanyora bagogete baide abasubati bali akondia mauga muina bagogete kabisa ta baisa gutuka gakuringe chipese chiese ya Kenya na koererio muntu nga umoire kewa roboti uru nuru bubwiru asikuchia sabasacha tuake chingo otoke gokoena na ebintu bikurugunga amauga kare ebuke gosere gakimugoiroka osibete nyenjeyu Central Bank of Kenya ya kanire it is illegal negento gitancheiri chibese chinone kare chikare ko gendese machine ATM njiri ko karagas bategere bakire kiri obutario bubui Diana kwana Manjito murigeria ntubwatena ndikyumbi kenda bakoro kwanga Stingy Men Association kagete na ubagoka talibons bagoka Stingy Men Association na bwabo manjito murigeria bagokiringa banyoli robobui mauga mbali gochikobwatoka igonde kerigende ke conference njetura ke batitore kerigia men's conference Besedeliko Benjamin omwana Thomas yagateba watching live kuruchise mujirichia bobasbugigesa village with my wife Damakli kwamboka pamoja naboko totebye sembambia bono Lewis Lanson Gianna my dad Kambaga Nyabuto Mam Paris Gigi na Auntie Ruth kurwa Bro Hempston Moses and Onyancha and my sister Caro na watakia siku njema oyakurunga Benjamin omwana Thomas akia malieta nama ya babugate Hempston obwakire Nsoko TV kurwa Amsterdam nindo chega iga hoyo nyariki nindo chaba kwa ni list ya kurunga Phyllis Eden nyariki Maya nyariki kirbo pande Elvis Opando mongi na mocheche la mekyo banyarumbe Anthony Ragoli Kaka Junior Joshua Mbuya Trimba Keverson Bosire Kirandi Dennis Musuli Musioli Ondima Jones Ogechi Bingwa Nyamuri Mogadishu Naro Teba Jared Keburi Charles Momanyi Jones Fundi amenya na boygo Barnabas Rate Mototo Junior Mwateya family abagotoka chinse muchege na Itambe county ya Nyamira biyamono Bonventure kuruchinse mochirichia kirwa Bonventure mu bisago teba nonde meyumurubelyo ko ikomwelyo barikiwa kuku Dennis Pai agateba kuruchinse mochia tasia twabokire bya tete ora bali bagwakesimye nyabagwakese mambia bono oyigo Diane chaka koligereri tigato tobekira nelingana limwamwa semambia bono sembeo elio lende onyare koba gokumanyanga ngikelia okonyara koba gokwemanyese mambia bono mwancho muligereri anamono kiratogendrete gotebinga bobuyimbororo nelingana na lielio lero to kolibeke nyenchengao koranga gokonyora libaga yo gokore merimo ire nusu ye chinsa chiao okore amarigani usoire nusu ye chinsa chio gokore merimo kuyarigani gokonyora libaga yo gokore merimo ire nusu ye chinsa chiemerimo kuyarigani kwegura gokonyora libaga yo gokore merimo ire nusu ye chinsa chiemerimo kuyarigani
igo kubwata tuli simi yabo ese mambi yabono mwiranira ni ese lingane limwamu na namono motebe n'obubuyo butwanyorira basacha ngakibukale buya sana ndero meite esaguri kwanyoro bubui na kurwa sekiumbekeria tigangero kia Stingemen Association Diana ngoli kerole lirobe maete Diana ngoli kerole lirobe aige se Soko TV igo tole n'abawakiri batwitana ina bange Nimda itebona inose Nirube chalita dadali inose ndigo ba direct ekiombe geitongeroro lingana limwe mwataka Nyirolire kiagera rero nindo chase ekiombe kiago kire na kemanyire okay gokonyora libaga lyo gokora emirimo gokonyora libaga lyo gokora emirimo ire nusu y'echinsa cyo gokora emirimo kweyarigani gokonyora libaga lyo gokora emirimo ire nusu y'echinsa cy'emirimo eyo kweyarigani wanchu muri na bagoto tebinga ngaki ebwate ubolito bole nande meaning yaye namba ito studio gere 0788666663 namba inero gutwakira sembambi yabono ototebia so tuligereti kuru Diana na bagoto tebinga goko egwembere mubono iga una bono twachire show ya 3 hours sangabi wachagite kuyarigani njaro litukoria rero tegande bekene nabuka chinsa kianda cha mambio rero chinsa chinde nabanguboka saa 10 lakini litukoria rero chinsa kianda nabuka na cha kuyarigani kwigura igo nkoire nusu ye chinsa chiri chibwenete gokora umurobeli oyo nyego kwenda chinsa isatu utoke naye ngoira 1.5 hours kweli arona chira lakie kibono wakonyora libaga lyo gokora emirimo ire nusu ye chinsa chiemirimo kweyarigani igo nabo gototebinga nebwenerete boigo gose umira na era pu kai ide mirimo ya chakira gwaso alioka gwachaka nambali bagwa kumupira na mogo tebye sembambi yabono ngakyo konyara kaba gokora egento kiriye kurukwa marigani na koranga litukuria uri achire busi Diana nchenara gotigire kwara igure bube lakini twagotebirie kene nikyo mbigia CBK tena igwa bobo mwanchito murigeria nje tena igwa bobo toro chibinango smile gaiga yo minto innocent namara ira mabiro mwanchito murigeria ikiagera ni manyetenga narore nyomba ebe seina iganyete Valentine yeikire ne omukinyi bobo ancha be conference tokogenda bone conference yeyo around yeyi to chaba swati bagoso nande bagoso to demonstrate okay dibaje tesenye chinsa chia minyokire chiokogenda samaiya tete togende umutimoko tokoira na chisimie chino chibwate naro rengo na goswachire lakini tokoira na tochibwate turaswa samaiya litokora mayiga tubekereri nganeria mesa igoro nande na kibatia tubekere ne chibiche chingia aigane Soko TV mwancho muligeria no murobeli Soko bwakire yanda gotubwatia sense mu mtandao tokoira na asini ni ntoswa samaiya tumanye kuira na tukwaneli nganeria mwamu Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yawo kwanyora ribaga ligiya lyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyora ribaga lya bene lyokuraria asegete senieke asoriguri lyake busani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 obulimire bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sira krobulimi obiyoke
enyore ribaga ria bene koegwa migerio chisemi nobosemia iguru y'oburimi bwekerero nechikoringa ase oboremi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweri nebisumwime na pathway mache kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere cha maragoba wika chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machin asomoro bere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwateri iborio obosemia gusekero kindi gyonsigoro y'emirobiri yaitu Yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinge chao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi.
Manjito murigeriane tunde yende tugwiswa asama ya tunyato kumanya unagende tugwateka kura chingongo awe miniskensi ya Kenya kuri nebo tamini gotu kumanyanga nigo tugocha kura sibnyoro beto twaswa chikaunti chito irituanyara tugokumanya tugocha kabene kura se kaunti ya Kisii ni amateye mokuru kinyoro kyabo ikinami kionduso ebunge yabo basi yasabiro abo ene wa mamomo abo aserieta Genes Mura oyo okageire goitwa na kumuri ya siriritko lya Jumamosi no nyemaega yere gwa koroboti buna obogima bwae nigo bwarenge kogosererwa Mwanchito murigeria no roboti rwariganitwe no musakito Dominic Ondelia turanyora kuri studio ya kabere Yamate mokuru ekinyoro kyabo kinami kionduso menya machi sub county ya Kisii yatarobwa magaya mama mwabo kagero goito na kumurerwa acid abo asekagera mani gabo choretwa maiso nabantu batamanyire ekirarenge kwebanga kogende kanisa ritukuri ya Jumamosi maambia Omongi na Genes Mura gakagere goito ritukeri gari ya Jumamosi ekiraba amate baye bachite na konyoro moberoye obekire isiko ase nyomba amenyete bweka Anti oyo minto tu arenge nera aramisi aganta inche komotorere cha inche kuichimbande chikabichi igorongo chanje kuichimbande nganyora anti araire gesona akwete ngachaka gukura akaruoro bakamanya kumubekera amachanja bamagotu bakamosoki isiko kesieri kiaya igana oba mutandete bakamanya kumuumurira acid bakamuumurira kurwa magoro gotirimboka na kurwa ebigoti kurwa amaisaya amaiso bakamuata ingire ndagwaterwa amaiso muntu mungina gakinki akora nonyenige yamate yatwene kerebuna nigo bogima bwa mamomo abo abere bokogosererigwa ase nonyene nyomba ya yabete ko bakego sambo kurende agakonya kakurororo bono mwana uyu minto kuro bosongo na chitaga akasambirwe nyumba yaje bakajiko kanyaso akakuru nyumba tasogeti agakura bamate bagacha bakamotoria amo minto akiba mujandira maduka mange tuakinira tabakangwana tuikirga kindu tokomoro kama maga mugambi tukajiko kanyali arangili none barasa tajitu korangili barasa Bano kumetinga mama bomaine bwa yemboro birendo nya mugambi tagoteka sitebu kurwa matureti ababege tabisinga na buyuti kaki mama tigaye wo bomaine bwa jaga kibatatebye kibata getonye nete nitobakane Amate yasabira obwene bwa mamomo abo kubatikana no goita kwae asabo igo baragire byara gochia sabagambi ase ogotayire getambo kirekera mamomo abo agetoroboti ruoko gosererwa kubogima bwae Secondly, elia kabera kare nyumba ya sambe tu mugambi natebetigo. Tategetie ni step. Naboniga nabako nakolera ororire nganchire ndete mugambi agoteka step ochire sekaniso batabiringa gake basiriki ba minto nsabirani. Wana bashiriki mbaga ndete kono kumusabirani siringane eri mugambi ari tali goteka step nandita nakuburi kendi yonse narangeri nane barasa. Niga imogete akabwa abantu bakamuchira nyumba. Lakini renda abantu abu nabamanyete. Ekero twaminyogete kuruchi nyumba chitu tugacha tukanyora ngana baikaranste skuli ya bwatire mioyo tugochiko mubori mungino goteba nga na manyete erieta agatoro umuntu uyu mambi yayo mungino tukamubuki tukamwira bwo mugambi akaripoti umugambi time getigo kora kende umugambi wikinyoreke igo musabu chief natekera to umaene bu mungino yasengencho na ribote tigu umungino byo komanyene na chite bakaboya kamutega ki umuna na chire tunyumba kongentwa abantu bachete kongenta nyarebe na nyarebe kureri umugambi muna atebe tigu tachiti go take step bende yonsi wana nyoro umugambi na atege ti step yo mungino yo kakura buri tangani arangeri none barasa ikaransa abantu bamanye nki umungino yo ogotire nki akoboriku kango bano mama tachiti go kwa Ntumunega taseni yen soko TV yakera twatema kumukwanira mokonyi bumo chiwe location ya Ragongo. Niga atebuna tabwa tibagali yo tokwanira. Abwasemega yaye anga kubwata kisimi cheito. Maigaje koreke kigo ichani asomong na Genes Muranya tukabogosiriyo bugima bwa yasenjire tamanyekaini. Niga abange kuruga igase kunyere monaba bwatani be amate yabanya ko sabe serikali. Nyero kabage koreta obwene bo mwanchobo. Iribanya ko bakomanyanga nkirire tobugima bwa koirwa asenjire ngabuni yiga. Kuripoti retsen kia namba magian soko TV kuruga yase kenya kiabo kina mikiondu sorogongo. Yotoka gaiga asi subcounty Nyamache county ya Kisii. Eretari ane Dominic Onderi Nyabuto. Mwancho buligili tokurwa chiseme chia Nyamache na guikase kenyoreke mwikuru kuanga kiranda ekio kia nyari tukaba
lakini gekonyora ogwakwa rituko rigoro maega yokubuka na konyora umusacho yomo uyu nere bagotebekana nyarituko bagagotoka gesungeti gose gagotokire gesungetie na namono umusacho yu asiliete kurunga Eric Nyacheo ni ganyarituko bagagotoka gesungetie se nyumba yayo mwancho muligeri mulikito Steve Nyarikie Mbunde na nikrenta sense meyu na kotorosalia rubatiro kubati tebamiri kigeng'entete in the process twacharinde twanyora muragu gosiekire mungu anarore kurema mwinariocha baigura na twaswa nyumba na batwasangia ari no rio tugametere kini magora aita kunetinse nete na beruote from the other room paka aseng'enterete na bemo ng'entete emwetete bigotiga ande yambete goswaini na rio rinde twaswa kuresi alam to uniform mo assistant chief ogote ototebini process yale egere ale temeleri tu akiala abantu baswa gukura nabanyakenyoru na bachire gabatete ko witness customer yane sege yare nyomba enkong sana ebintu byokara bikorokia jenare ebintu na bikoroki nende bikoro tombira byo mwese ke nyomba garia ngakibone bikoro to bikotokoro ngayo musubati yo yare to morre to moboringi kiare nyomba elikia nyomete kera nyoma twabeire rende togo strago ko chabarege gaba moita bamura bamwabo yo mokomoko goti baminyoki baminyogeti nemioro baganseri kero banseria nkagenda nchekero bansera tinari natigete bikoro tasibona iga nchentoli nere isokera tumusacho mungao nekero kurigirira nyomba gaiga nonya togoteba ng'omwana igeng'entete yo nare koganinga tiga serikali yeiche erigirira nyomba aria. There's a lot, looks like there's commotion. Chigunie nchira chire bikoro to na bintu binde. Serikali yakore invest. Narenge mwana, naruru mwana mwabo okona kokema gotiyo na makumubulyo cho linkyo gokemera. Ante mwana uminto bweitire. Ona kana na igugo na minyoka gocha twacha na mumuro mwabo na mukabo mumuro mwabo. Bali na sigete igoro banyora n'eng'entete. Mwajito muligiria tugutigana no roboti urwon ni gaba bwatani be sector ya matatu imemo cyo Nairobi bakoreto mogomo wemirimo y'obosombi hasiba beire bakungsana hagati y'abana bodaboda n'abiga barundi b'Kigali asiba bolire serikali weswania na kunyara gukora umuchando uyu mwajito muligiria no roboti rwaliganitwe no musakito Linet Nyambane turaronyera kuri assistant ya kabiri abiria imeyo mucho Nairobi nigo benyora asa kongurit kuria rero maega yechigari cha matatu gokora omugiro asekeri batebire ababwatani be sector ya bodaboda nigo babeire bakubasambera chigari ekero mubasokano obeire asebono baruro kubure gocha serikali kubaimukeria egetambukiro keri chiko abo bakubasambera chigari echo. According upon the government, we are giving them the demand that they have to give us the security in our industry. The industry have no dignity at all. If any boda or any hooligan can take and lead a vehicle and any given movement without any action taken against him. So we are calling upon the government to give us the security and you are demanded by fire, by force. With all means, we shall make sure that our industry is being dignified. Abantu bakurukona ba boda. Yani abantu beji piki. Banta batari ng'abantu bara abantu babe n'abantu abaya. Utatiga bono chihurigani sinjire jo so ime mekora. Ya so ime yabo yabrukana barabwo kwangya kusalie bintu. Oroje babwata usene matatu ya kunege gari ende para. In accident kiranye kuna para baichorerana no uri utaku no uri utarengora mangi accident yauka. Bamanya korosi kundi kiabo tima disibakatware magistrate yabo nechi prosecutor. Bamwa kusambe gari nzashinde bamwa kuito monyene gari ebe gari enke ebe gari enene ebe chiturera. The boda sector who are banning our vehicles, all of them must be arrested, and all the vehicles which have been banned, they must be compensated by the government. Barayabu be sector y'obosombi ya matatu baruru kuburia gocha ase abarai ba boda gocha amo bakore chinkwana erikugaya na enganeyo. So gusaba kwane nje naro saba chima abantu ababechi boda bagenda baikaranse inse onye konye dispute kerororo toigwana muna into abantu ba matatu operators am one of the officials ya matatu operators ekera to ikaranzire inse tonyara konyo resolution so gento jo sabe serikali yaito eto bwate sita yo to basuna abantu ba matatu
ebwate siaba tuensi abantu bamatatu ne jipikipiki totwara bomo nabantekere bakora magoso batekero stebu nabantu bamatu bagotekero ose muntu bwegari nagotekere agotekerigwa ne jipikipiki chiabo njigweta wrong side chiabwatia buna chigari chikogenda because kene umende onse gutumia amavuta igati yabantereba abo bakwana n'Ensoko TV nigo boigo bakwanire ayuba gwetera gosige ntugende yose korana para matatu kende abantu bone bipiki machikota ababwate nonye omba be chipikipiki machikota ababwate nonye umuntu awutuma korumega owa motu kwa manya konyora motu ga dio gotenne gwatene ndi gali kwa bikire break kwa mukire break uchikorong kia utuma kwa sange motu bipiki olense motu ga yani bipiki banga ine motu chago siekereira atina kwa mutachira emergency ugu umire bachakire wese buraburu entera baya kwa makanga yako ya uruchibesa basambe gali tafadhali tokonye abarundi a boda boda na barabo bakwanire enganeyo nabakonyora ore aigui ibaga ndiyo pina baro jenga ibaga ndiyo asora ovate left right kwanyole onyo kwa kerukurmaega erenene kwarusia control kwanyora goso muntu kwe pass o tomiro muntu kwe pikipiki bon nechi bibichinde chikurmaega ntoko royo mino komietense oikamochamo omokonya ngopwane solution chinga kiechechio abarayabo nigo bono bamochire serikali asokubeka biara chigari echi chiarenge omogomo ritko riarero. There are a lot of vehicles who are detained from various circles. The ones that they found on the road protesting, they have detained various circles and they are demanding for their release. We are demanding for their release. If they don't release those vehicles tomorrow, we shall take the rest of our vehicle there. And if they do not address our grievances, on Monday, every Monday, we shall be heralding these demonstrations. Gorpoteria Ensoko TV kurwa asomocho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Chumuligeli tukurukurwa se county ya Nairobi nigo bono tokogenda gwikase county ya Kisii somuliki to Bethel machini atotebi maiga yo mworokiwa Selieta Stasio Anyango oyoga neti ogokonyo ilia nyara ko bagakogenda se skuru ya senior secondary iyo ya daraja 2 nigo bono anyolire aba ntubo moyo muyabanyara ko bakomokonya asibanyara ko bakomugurira ebintu biri aganiri ko gutwara ilia nyara ko bagakogenda se skuru nabo igo kumwakanira fees yo kunyara ko bakagochaka esomo yaye ase skuru ya daraja 2 magega yigatsenigia Ensoko kumurekera umwana Stacy Anyango oyo isaransirita matemo ya manene ya grade gya kianda cross skuru yo borosa daraja 2 osinyo kogende skuru arangeretiwe yabanyaruka ya socio egotoke mya Gregoris county ya Narok iki moyetire obatekana no buremero obonene bora senka yabo asara ntakana. Nilifanya shule grade 9 katika daraja primary school. So kitu yenye nimefanya sijaenda shule ni kuwa mami ana uwezo. Nikubona abantu bomoyo bwanja abanyakoba kubwatirana na kumugorera kireke mokiriaganire na wakane school fees omwaka oyomo. Omwana oyo Stacy umusani one naro ndigeti agante ingo mwana naro bwato moibori oyomo na endo bwato bokongu utaraenda school gwikira bono iga bono nkarigia abasanire ndi bari babwato moyo bwogwanja tugachamo twamwaka nire school fees omwaka omugima nande twamugurire ibintu byonsi biri byatakire geraso school nigo ditskoria rero omwana Stacy ariganirwa bene ase school ya secondary daraja 2 na bochako bogemo boya grade ge komi bene mwere mundo daraja 2 secondary ngwakira Nyasaye mbuya mona sogo kuna bali bonsi pibaso etio koboko mufuko gokonyo omwana oyega keraba iga batorete iro omwana oyega ntoteme komokonya stoko nyara elinde neranya ale gotimisa endoteri yaye achegwe konya samatukari busio bere bonsi bomoyo bwanja bwesogete na kubeko koboko mubuko na kumusiro omwana Stacy niko bona bakirumbia asoko bwatrana edekwene kibino omwana oyo rentakana obere gakwegenderia somae mwana oyo namanyala to bwateme chando gwetera sabasani ondo nyalire kwerwa orure onde fisi onde gekoro onde ne bitabu yakagare yeikeire igesto ikirerero twamaretire skuru tokubaine lingambu yamono olio beka soko boko asenchereye bono rero twamoreta iga daraja 2 secondary o admit bono nkomutiga turi skuru igo nari kuira neri bari bonsi piba soetio koboko muuka sogo siro mwana oyo ngambu ya mono tigenya sabaseni na ende abana nabangi bari isiko bataraenda skuru na ndiga turaira nese muri ko barira ngabana mbara iga babwato boko ngumoto tiga moto bwate simu
ase bono omwana Stacy arireira yogochiko koromokia asa masomo eriogochikira ni ndoto yae yokobo moriki. Nashukuru kwa walionisaidia nikaweza kuenda shule ili nitimize malengo yangu. Na waahidi kwamba nitatia bidii katika masomo ili na mimi niweze kufikia malengo yangu. Asanteni. Nkoripoteria Ensoko TV kurasi skuru ya sekondari daraja 2 me county ya Kisii Chempethuel Machin. Manjito murigiria tugotigana no robotiro na gutigara se county ya Kisii nigo MC we Masige West haikirana te ase skuru ya Lyanchaga amone skuru ya Nyagenche erikorigereria mirobiro boko bwatuka mabere gochia saborokwa asate bete no morobiro chage tugene serikali ya county ya Kisii nsiyo buraibu ayo Muske Paul Simbarati nigore omuya hande nigogende ta senche ya bene manjito murigiria turara na bigo gotigeriga chichinkwana kurase studio ya kabere. Mabera yaiga akoro eta ya milk tabanga eta ya milk mumaite wiki yaita mugaba na Simbarati na rweta mabera je school cheto che ward yaito konyo achira mabera litkoli are one ga titoko kora na kie kora litkoli are amabere abana bali abasinini bali bago chaka PP1 na PP2 mbare enterwa mabere school nanda school yeyoka Chiskuru chonsi P chi ward 45. Chile chiskuru 697. Kero mwana wakasoma ECD PP1 wasu PP2. Mucha akale kunywa mabera kira Jumatatu, kira Jumatano na kira Ichuma. Eribia ko servo. Kira Jumatano na kira Ichuma. Eribia ko servo. Tore ga igandi anchaga. Miyama na sengente wata ira mabere bunantu bana tobigere bichokoro dogo chikwega iga twasinywa lakini bono mwana na bako boka mambia gende sukuru ngende mogondo taga e primary rotore eso mugambia renta mabere miyama na sengente ya mabere watore ntire sabana baiga bake iga twate bunga nigo bana abana ba biwani na bibitu abana bali abasini ni tongo sibikorenda nyomba twasini korosye chae buanga seni ndode chae ntuto basta bono to chibatora chumulireli noroche rende una mabera ikiria se county ya Kisii na bagoto tebia se mambia bone se birengereli biyogoto tumira go chase studio na bagoto tebinga nga kyoroche mabera yuachire na chigukinia umubaro bwa boroki wa sichi school na namono nga kyoroche umurobili yo chakigwe ne county ya Kisii elio onyara kaba hoto ebirengeri bya senchire bwikino tokogenda busio mu county commissioner bwe county ya Kisii aselieta Chaunga mwa Chaunga nigobona sabire okome reseire okomentekana kwibikore by'abantu bakare kwengenta usigweito mwanchi buliyete talio kwengenta no gweita kurwa ase county ya Kisii anamona sakwane ngabasubati usaba iseke nigobare ase enambemo ase bikorwe byo mwanchi buliyete tonyororo botiuru asenchira ibwikira Omo County Commissioner bwe County ya Kisii bwana Chaunga mwa Chaunga nigarekanirio goichana kwa emagega yo komentekana kwina mbe nene ya bali bako baba kwengenta bali bako baba ko basalia bana kinyaruka amone bikore binde byagendere ko babigo korekana ime County ya Kisii abo asaba sabire banyara ko baba ko bwaterana eri kwene kebuna nko beka baro mwelio we bikore biga. I've realized in Kisii kuna challenges nyingi. Biggest problem Kisii mimi napata cases za suicide ni nyingi. Sijui kwa nini hiyo lazima tuangalie. I think those are cultural problems. Cases za defilement kubado ziko zinapatikana kwa wingi. So ni social ills ambazo tuko nazo lazima tujaribu kuangalia tuzirekebisha. But when it comes to ile insecurity ati ni majambazi ni watu wanaua ama people are armed nini na nini hakuna. Ukwana sechi bistia ime omo Chiobo Songo ekeranya alete ko baga kumirana no director kurwa Sorogongo rwa Nyanza Western Kenya abo bakorwa sekiombe abatami bechisegi asa Marieta Erikyo Yugi oyunya alete ko baga kumutarira mu county commission oyu nabo igogo sababuna ni gaba minyoki abo batakere ko baba goikia omarora abo gocha sekiombe kia NADCO eri Kenya areko bagi kubaigera nabo igo kweneke buna nkonyora bale eng'erie yabo. NADCO kuja kwake siwezi nikasema chochote, lakini kama wanakuja watatuambia, ataandika official letter and we'll go by the official letter itakuwa inasema nini. Ichukua hatua kubwa sana
kutoka kujipanga mwanzo nyinyi wenyewe, kuweza kutafutana mpaka mkajuana, alafu mkaja pamoja kama kikundi, mkaweza kuketi hiyo miaka yote bila kuvurugana, na mkaweza kuenda mpaka mkaweza mkaweka petition kwa bunge. Hiyo petition ikasikilizwa na mkatengeneza report. Sasa out of that report mnatarajia labda kitu. So hiyo si kazi ndogo, it requires a lot of leadership. Si kazi rahisi, especially 7 counties, na saa nyingine hakuna facilitation, hakuna usaidizi, hakuna nini kupanga watu mpaka kwa pamoja. Lakini kabla nyinyi wenyewe mnafuatilia na mnasema kama kuna matumaini makubwa, sio ile there is a light at the end of the tunnel. Mnasema there is a bigger light even without the tunnel now. James Moyoro oyore omochairman bwe kiombe kitendeta abatami abo bechisegi korwa se county ya Kisii niga basabira abarayi banyara ko baba gweswanania elikwene kyabona abatami abo nko babale bakonyora obwene bwabo asoko egwa chibesa chiri batakire ko baba koegwa ne serikali enene. So tunaungana na wabunge wale ambao waliweza kuongea juzi kwa kishindo ya kuwa we want also the IDPs to be compensated alongside the people who will be compensated to 2017 up to date. Eric Oyugi oyoro mo director korwa soro sagia rwa Nyanza oyotendete abatami abo bechisegi cyo mwaka kiri bubere ne 52 niga tebire buna niga abatami abo bali tayari kubwaterana ne serikali elikwene kyabuna nko babale bakwegwa engelia yabo kwengana nechi county chinde chichanyara kwa bachi kushughulikia abatami abo bechisegi. County yetu ya Kisii kama kuna waathiriwa wenye wanaishi kwa shida ni Kisii County. Wamekatwa mikono, wengine masikio, wengine hawatoki hata kwa nyumba, na ni kwa sababu ya shida ya kura ya 2007-2028. Ningeomba tu serikali na rais vile anakuja, tunamkaribisha kwa moyo wa dhati kwamba akaribu Kisii, aje asaidie Kisii mipango yote yenye ako nayo, akiweka mpango wa IDPs kwa fikra yake. Korwa ase county ya Kisii ginko reporter ya Amayane Soko TV iliyetaria na Mausa Caroline. Nabigomo njito murigiria tugosuka mutwe nigori tukore igoro muraibense ya Kenya nabigomo konyo ekithure kindiki babete bawikirana se county ya Kisumu hasi siasa Kenya litichiko bwatanse bakaba bagokwanira na kwerera igoro yo murubiri nyota oyogo chikoba konya abasaye kwenyorere bitoki asogo chaka oboncholie manjito murigiria turateriye chinkwana cyabete chigokwana gugoro noroboturwariganitwe no musakito Dan Suarez. Ase entunda yende naende umurayibwense Dr. William Samoei Ruto nigairukia na koiro morobidio ye onyota goika county ya Kisumu chimbebe chiaye mugabana abwe county eyo Opita Anyang' Nyong'o. Donjo maber kwa mdomo ni kuber na doba juni mwaki ukipende twende chini nomoroberi abakaba kwekiranwa anabarai ao egati yabo omokonyoye Professor Kithure Kindiki omoseneta abwe county ya Siaya Oburu Odinga oyuboigo oromora abwe kiama keriagia ODM Gladys Wanga omugabana abwe county ya Homa Bay omubibinere abwe county ya Kisumu Ruth Odinga egati yabaraibanda bange nakero abwata ekenogero gokwana murayibwense William Ruto nigarekana ko bamwachebora bamerelia bali baye bali abakomero murobiriyo yonyota asarekana ko batebya ebeso kina koreto murobiriyo yo muya oyue urabaka bagogwetania omurobiriyo yonyota gukiasa basaye. Bas mimi nataka niwaambie wajamaa wale tunashindana na wao pia wawe na mpango, si ndio? Kwa sasa mpango hawana, sera hawana, agenda hawana, nyota akili omokonyo ye Kithure Kindiki oyukirana nigarekana gosoma kurwenda basia eyemo no murebwense William Ruto asaba ko bakagotogia omurobero yo nyota koboro muroberio obakonyira basaye kiandage 10. Program hii ya nyota ni program ya kusaidia vijana kati ya 70 na 80
25 katika kila wodi, shilingi 50,000. Leo mnatoka hapa na 25,000, later mtapata 25,000. Ruth Odinga women rep we county ya Kisumu nere tatigiri magega maista marore nigarre kana ko nywa kereko komoroberio ye William Ruto. Let me tell you, this is going to go a long way to support our youth to become the employers of the future of Kenya. Employers mpo! Nonyanigo nigo muraiwense William Ruto arekana goteba tene nibuna abasaye nigo betigani kuru siasa chobogesaku asatebire buna bono abasaye nigo banetie gukora emeremo ao na kwegendereria. The young people of Kenya are hungry for opportunity. They are hungry for jobs. They are hungry for real platforms. They are hungry for progress. They want to drive the transformation of Kenya going into forward, not going backwards using the reverse gear. Kokwana kurua somo yegoyu omoraiwe kiamagio ODM Oburu Odinga nigarekana kuruta chinza chitindi ekero arekana gusaba enusu yekengese kyomogati imeya serikali maisomarole bwa moraiwe nse William Ruto amona mokonyo ye Kithure Kindiki. Lakini Deputy President, usifikiria ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, so we are going to negotiate and we are not going to take anybody's share. We are only going to make sure that everybody gets their fair share in the national cake. Nonyanigo Oburu Odinga nigo irachinga kechio kwa mwacheburura bamereri ibe serikali asekelinga nigo obachakire meroberio yo guchikokora okurobekana imeyense ya Kenya. Tulikuwa tumejulikana kwa maandamano. Mimi nasikia wengine wanasema ati next week wanataka kufanya maandamano. Wakuje kwanza sisi tuwafundishe maandamano ni nini. Chinkwana chia Oburu Odinga nigobono chigo cha matuka makeuka magega yabamiriri be serikali nse yobora ibwa yemurebwe kyama gya DCP Rigathi Gachagua kwene kinga onye serikali trio chikirania magani yabo nigobara chigo so achesibara na kongeo kurobekana imeyense ya Kenya yonsi libolyo ligotikara kwa banelingane umurebwe kyama gya DCP bakubotera nabarayibande ebuna madakarua Kalonzo Musyoka amo nere Fred Okengo Matiang'i imbachiko soya chibara kurobekana onye amagani yabo tarigo chako wikiranibwa yegento kikugero koreta na endo motenge chonde bwo kurobekana imeyense ya Kenya. Inkoripoteria hegeteseni Igien Soko TV iretariane Daniel Omwaga. Chumuligeli togotigana na Daniel Suarez Omwaga muna ndaiguda na kumurangeli Suarez nilie chikosoli asemambia bono roboti urubuna kweguru muraibwe salengase county ya Kisumu na ndemono buna kwegure anyalite koba gago chakyo murobelio bwo onyota senseme yumuraibwe satebete awana nyota bali bakwamereria serikali gento naro chese litukulie goronkelinga muraibwe senere telibaga kumwiraniria umuske Fred Matiang'i agamotebia mechanderese sector yechi seminigere menene nintutu atemire kwirongeye manchumuligeli naye nobwateli bagali yao yokurwe birengereri noroche ekiyabaraya bagendete gukwana se kilitogoteba chipodium chia kisiasa igo nabokonyara koba gokonyora libagali yao kwanyara koba gokurwe birengereri sena mbeli ito studio tokagenda bosio kurwa se county ya Kisii na Nyamira abalimi balese chinse mechi bere nigo bagenderete kurera nga ekemeligie chaya nigo kendete gwitira emechando anamona se pakale goteba nga nige kororekana kemelie kigia chakira kwa kolibobe asokolete ngeli etagwenerete mulikito Vincent mundadiga kwanete nabalemi abu akorosio robotiro kubwatia abaremi bande bekemelie kenigo bagoteba ebarengire yeikeire nonyo chinamba chabo chikorenga cha yabo nigo charusiwa se system ye factory gwetera buna bachiri maminja nekerengerere kyabo bisababo omulimi George Mukaya mbirerale enamba yayo korenge chae te ya se system ye factory ya Nyangoba omulimi oyo nigabere gakulikirwa mauko gwetania bere kurasabo bisabe factory ya Nyangoba yo kumubole kase chabisi chabo korende bwangire and when is the kadi ya NBM kadi ye amagata na ya there on system na ya kadi ya Rusi na kesi ngojia sawa agriculture ba konte na ya nambe ya Rusi ri na bakuba bate bete Rusi nege kolege kyaga dabaremi abetundu bali anyamakoroto
kwiranirigwe mirangu nabo igechaya yabo kobosera aroro bagendrete kubarasare nene nonya tibarabwena buya kurasa uwa kwa banyora sebitokie bike bya bonus ile yaita. Enambe nyinge y'abalimi aba nige goteba abo bisaba abo be factory ya Nyangoba amonage director nigo bakoimukie gitambukiro kyo gochoge chae nyinge ile bakoroka bulimi gose moisture nonya tiba ikaranse teba itabani ile bachake utogo kumia yo masaitani yo yarwereire mwana oyo ndo gwanja paka yorigie sarugora acha gotorora mabera buna ntutoko kemna twapimire tomutika kako chandika muiso nde gamba achaka kona che kiro ego chikotenere gento bakoroka moisture wone gento bakale kubunio mo chairman itoga iga bakale ko na babutero mo chairman imete imete tamanyeti neri goro nera achiete kwasi moranga yaya ngakibona bali mibante bimbuli ne taringa nero boli na bali mtu aboli to boli ngana ki ekekenrete Nyangoba ningi Nyangoba sanganyi mobamba nyaramba ndo chitundu chifactory chinde Nyangoba yoke kona che kiye mone nusu naira masigisi ya kebungo gekoro kwaba ipiripi ibere acha akere kebunge ekemo aminyoke igo pakataboki amanyanga kitogwanchana paka ibirangara libito bibwatane tochege ntekemo muzozo ya so chakeire igo chagete buna twa chagete kona chwa abrupt kereguni eko wei 12 kilos twana chu ekire emonenus egento kende gya kabere tichikerie kero ligwetigwa tigabarangeria bakomiti baito bagende Nyangoba bairane back to the ground baresa abalemi barangeria ba director baka aba director batwerese ngana ki igere 1 2 3 togambe toikera na mariogi okwemurunganio kuborokora sabalemi nigo kwagerete irire gitambukiro yokoriyo mu director wensemeyo kagokwana na into asenjera yesimi Tiberius Musigisi niga eresire buna okorusi gwoku nigo kogocha ekarabu nerichikorio kora abalemi bande okani mukarani tarenge chaya setundu bali yabo ekere gwakorera magoso no ininje buno mu direct gozebune chairman ye factory ba kudua mistake through a resolution a photo of a resolution na bago vote out. Yes, very get a solution. We have no confidence in our chairman because of these reasons. Digo no, didn't go at Amachi, go to what the Bakatuako Rusio, but I want to walk around the factory. I and I will committee a reason factory born. Wangi will communicate in a factory, while she don't want to media on a correct. So that is why not the Siaja will wish a key, go into Mako the Tiger, and I got to go to Okara, Chitunduvari, Chinese now. Ya gaitiri asomole myole wingo pimecha akogenda ekwate kodi ere the same ere kiamitenyi asekenyoro gya kambini omuremi Isaac Mboga oyo watemeteye cha chirwinye oirire gatambukiro gyoko geche cha yaye na koria kwiranirira oburemi bondo bongao gwetera buneke melike gye chae nigo gyetananire nemechando emenge igendo kyagarete ngatogore chae ebansete ko totebinga rute chae yerimi bone yerimi nkerigunio okurusigwa yamanya gwiko muremi ekero kwa rusiringa rende mosie yo komurutira guchimotwe nande karani yaigino otebanga inenge kwaruta ekarani omonyenoso yokoboko eguni yawo uiruseria bono njengaranga yaya afatali ndusyo mbekegente bono iganda etenseti na seti chiombe chimunyama chieri natuga chieri na ndense mbeka matoke emechando yoburemi bwe chae nigegendete gotogota abo asabalemi bakonyora obororo bonene n'aba director banyora obwansu bwe chae yo ndiriri gosabalemi aba barachengera obwansu bwe chae yabo ninje Vincent Monda kurwekenyoro Kenya makoroto na kwariganiria ya Imeyen Soko TV Mwachumurigiriri nande tokwira na goikase county ya Nairobi ase umurai bwe county ya Nyamira Moscamus nyalibanya tukabaga goikabusyo bwe senate tukuri igoro lianyara kabaga kwerera igoro yobutumiki bwe kibesa kurwase county eyu una enchere ya moyo gosokyo bwasyo likorendekeli kyarorekanete mwanchumurigiriri muske nyalibwe keregete busyo bwe senate niga arorekaneta tabu atamasakara mangera namono babuli nare ngoro mwanchumurigiriri ntaite turaigunga ngikeli kyagendeta senseme ye senate ekera omuske nyaliba ikirente aroro entity. So surely the entity does exist. Where are the financial documents that comprises everything that the debtor is asking for, including the board, including the means of those boards, how they hire people, including all the other expenses? Governor, there is no excuse around this. Where are the financial documents for this particular company? I think the minister can give us details of the state of the company and the current status.
There were no any audited financials for this municipality that you gave to the auditors. So how do they confirm where these funds went to? The only way they confirm how these funds went to is they go to IFMIS, which they're allowed to do. And then they bring me this document, how that money was spent. Again, the same exercise. I want to take you through. Under that, Nyamira salaries, Nyamira County salaries for this particular staff under these municipalities was 7 million. That one was paid, if you look at the total by the end of the year under review. And then, if you look at March 2025, on 6th, there was a withdrawal of 222,000 by a gentleman called Patrick Orina Okioi. Do you know Patrick Orina Okioi? You are aware, right? The explanation for this money was preparing municipal plan. So it existed. Samuel Makoka Osike. Do you know the gentleman? Yeah? You know him? Governor. Governor, nodding is not recorded or answered. Chairman, I don't know him personally, but the minister knows him. The minister knows him? Yes. Minister, are you aware of Samuel Makoka Osike? I know him, Chairman. You know him. On 28th March 2025, withdrawal of 297,800 public participation is what is indicated in IFMIS. Do you know, and the same gentleman again, on 7th March, did 2 withdrawals. He did the first withdrawal of 50,000 stationary. Governor, are you really in control of what is happening in your county, Governor? You don't strike me as if you know what's going on. Do you attend these exit meetings, these entry meetings? Do you personally sit to attend in those meetings? I do attend, but this one I didn't. You didn't? Yes. So that's why you appear totally clueless today. You don't know what really happened. Is that the reason why you don't know what really transpired? Huh? Within executive, because the incorporation had not happened. So it is still under the executive. When did you incorporate? Because this is supposed to be a company that is independent. I don't know auditors. Wait. In terms of the legal position, I thought, at least from my experience from CPAC, we have been treating water companies as independent entities, and anytime we see anything relating to water companies, we say, let them go to CPIC. How do you do your audits yourselves? Nabigo machito muriria tugusika mutwe nigo musiye bagaka amono musisi bwa machire bintu biria bitwetane ne Cyrus Masenge nyabicha amona aba engineer bagosegesa machi banyate bagwikirana ensemo ya magega ya ensemo eyo banyate bakubeka amache na kubulia bana inchi bechiseme ichukwenekia munango chekolinda balige simekyo eri banyale bakwenyolero amaliche machito muriria turanyororo motyuro Eire ritual yetu kuvekera machi yakoreki yaikira ndate ko basaba nekera machi arabekwe igakwa gachune county wetere ndo tokora flagship project ndi kona kaba na romo nyene so amacha yao kone county ekera korirwa abekruga iga ekera go chakoba aba bakora mama tukaberuka machi akoreki asokire e contract makuru ore agacha chitangi ebe ke chisola ebe ke chipipe amacha yatakira ruga iga atirimboke kabere iga uchimata uchometusara mate uchiabwa yana uchimata asoka pake para mate alio siobe nande tonyore rikaba batindikare mutwaria rikaba batindore mutwari e pipe eteze abantu bari balense ama ya mate wabo gitaina bakoreki banyora macha agende paka chikonyora abantu bonse amacha yatai konywe kunaba masike west boka konywe wale nabantu baminto babo gitaudio yanjeretwe no kobeka abantu batwara maje angesi bale nakolenda maja haya nima etentu anje temete korukwe meringa lakini rende meringa mwe yakolera maji muno murakera abantu twatwara bakobwa maje January njitobeke temete ange na roje chindo chinde chikakama tugenda tambe kuligia maji
machi abakongo twanyorire ko tokora chi project echiga n'abantu bawocha abandi bataka gwata chi pipe abandi bakurwanira nga bari nkibanyorera tunturanyora tigamba te yantu bami okubwatira nokuya rero nabo tokonyoranga pipe ase budget ya twanjira igego ikaga mambi toko takonyora chibesa to yikimo inaga ono rende mugo twanjira igo twakora igo kolenga ne budget ase ya twanjire toikie ka machi na ikebuo ingoli yani technical works babekere chitangi ibere igoro kurugavu tubabekere chisola igo chisola tugo chikobeka ndoto etiko chikuba make mugende expenses chugo chigwaka ne bill ya kiek estimate mwacho muligereri kwekira buto ikira mwali bwa mayia Diana Chitri chitaika kianda maiga yense ya moya bono mambi nago tebinga kero ogochaka emirimo oire nusu yechinsa chirio chiokora emirimo okora okuyarigani wikabuyarigani naliringa nalito lyarengeri mwe mwase mambi ya bono mugabana bwe county ya Nyamira timanye tigo senairete Amos Nyaribo timanye tigo senairete nusu yechinga kichiri yale kogenda se senate kweyarigani gekogera mabuli yale ngora mange nayo kubuli gunga ngayi ebitawu bichisabu gose bichibesa bire libanyara kwa bakubiri ngoli kwimukire gwachire se senate gwakwanda kumbirana na public accounts committee tiganya tebe finance committee igento manye tochikobeka bosi yabo n'ebitawu bichibesa waikiroro kwamanyire gutuka tubuguriti bintu biri byaganire ngongwirete nusu yechinga kichiri cyo kuyarigani yanko yariganite nere buyarigani omaite na togorekana omogeni asemirimo yago akarato gukwa no mugabana bwe county ya Nyamira bono nkoira na tulese county ya Bungoma mugabana ororo igo ngakie yemegega ye Christmas kiarenge chi milioni 3.5 nemo chigatumegete okorege ndikuru kukuguru motoria ukome chiru milioni 3.5 nemo kubwatekana ne senate kikiarorekana toro irete chinga kikwaerera nga umutoyu nga kiore kororekana 3.6 Christmas Christmas tree okay tato mo director itato bekire enkwane yo asini agorerete kero monto gosoyomo bena bura nyore ligi ya by the way kwa bolia ekora bura nyore ga begitikire sub county kero mochi ande gwachire kero mochi kai sibese nyingi 3.6 million chigotebekana chigorete umute olia okoro kinga bono rendo muyega buko iburu mwana Yesu Kristo ikiranire okina kikelia county chitu chigendete kurigereria na namono konyara koba bakoranga konyara koba bali bakogenda sena gukunya na koranga ngikibwenerete twatwatebire ngo bwata twalingi chisimigoro yelingana lituli mwamu kurende ndo chenga chinga kichigendete kominyoka timbanye tinga akitura akore chigazeti na chiro chinchira SMS igoro ichitwete tuligereria sembambi yabona no mugeni itongo chale ase semeli ya kabere elitonyara koba tokoranga twanyare koba tugukwana rera abanyali bali masaba tubwa tumurwaniririo ndo kurigie kirogo kyobo jumbe elietalia ene litambe sana inchenga ncherengenda na ande ndirigereri aselire lietali tambe lietalia baraina bali ko bali litambe likorukunga akorukunga Alva Maton nyasetia numurwaniriri bwo kurigie kirogo kyobo jumbe ase enseme ya nyali bali masaba mate nyali bali masaba ne ya Dan Manduku igomo bungo bo akurunga Alva Maton nyasetia okurigie kirogo uyo gochikoba gakoranga na nyara koba gakonyora liba gali yoguchikoba mu bunge sensemeyo ayuna alito chikoba to kwana chika chinsa ibere kurende ngora agenda tula sensemo ya kabere ye studio tula so sensemo ye gazeti kurende nago tebinande mugabana bwe county ya Bungoma nande galengo mo senator by the way na amini galenge mo speaker bwe senate ino sendikiro kwanero mugabana bwe county ya Bungoma Kenneth Lusaka nande nera bono nando orenge ne shere nande shere igama igana no totebetie shere ya renge yoko igoraki na ori na arengo ro yonde of course nero ratwara twarire mangana ge itanki arengo ro tugache tukanyora bakareta wangamati nero na bwata yaye na bono rende Kenneth Lusaka na bige tuma iso
ase akoerera na bera tukumete sometimes no mugabana nayo ternete bintebi lakini bali bakoroserie budget bagoteyo mugaka rero maete tutete gutwara umuyega bwe Christmas twabekirega kwanyora lakini ndo mweli nero wa proof gwamanya goteba rende ngatigegende bose ni county nere nyigwete yagorite gitagityo singe kurende tari ainabwate okay tigango turaigwa kurwa se county ya Bungoma mwancho murigeri nelingana limwe muna lyo litobwate kuchiese break buna togokora chikazeti tete tochiminyokiga ko atoleli baga nayo kwa nelingana limwe. Now, Governor, we are not making useful. We are not using our time in a useful manner. What we have here is a document from the Chief Officer of Finance. We've got pleadings by the County Attorney, Edward Waswa. We are not going to amend those documents before the Senate. And you have said it clearly that you were with us in the Senate when these things were happening. And that's a fact. But we must point out the madness that goes on in county governments. And that is why in your 5 years in the Senate, you saw we fought 11 times to pass the new formula for allocation of revenue. And I hope one day you'll write a book about that particular scenario. But if we do all that fighting for money to go to counties, to be spent in September for lighting up Christmas trees, I don't think that's the reason why devolution was brought in. I think on this matter, members, beyond relying on what the PFM regulations require for recovery, this is a matter that is unethical. This is a matter that must be escalated to the Ethics and Anti-Corruption Commission. I know they're around, and this is a matter that we must mark to them, because it cannot be acceptable. Really, guys, diverting money for KIPES to go to borders, diverting money from executive to go to housewarming, at least there's a house you can see being warmed. But using 3.6 million for Christmas tree celebration in September, and the money remains unaccounted for. You see, that's the worst thing. If the money was drawn in September, used, the Christmas tree lit up, and surrendered, it would not be before us. So, Governor, it's a shame that these things are happening within the county government of Bungoma. Now you are the new captain. You need to ensure that Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna amaryogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amaryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima bwe asamange twakirisimya namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindu ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama
amatuko amaega obugima bwakira rituko bwomogusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gukumirana na inche Frida Kerbo kera rikoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko tomocha. Unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&J Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&J Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jandjava.co.ke. J&J Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwanchu muligeli twairanire nande tosoa sensemo ye chigazeti chaitire chitaike 20 neyemo maiga yense yemo yabono mambia nande anne mono tuchikosoa ase chigazeti ase mambia yabono nabo kunyara koba oinche mbwata soko boko kwa ni gazeti ya The Standard nande nakoro kire page yabo sine ya magega intagete ngoro kine gazeti ende mbwate ase mambia yabono ase mbeo ekurunga The Star igore rongo hando amangana abira chikesi ni bire mbwata nero nabo kunyara koba gukurigireria mwanchu murigirerie ko gatebitore ali ali ase gazeti ase mambia bono Diana Moroki murigirerie gazeti ubwata soko boko kwa Mwanchu manchito murigire ngomba ati gazeti ko konga The Daily Nation mutunereye nabo ko kurmaganere terikiriya ndonse mangana yo gutegwa ebeseria. Okay. Mwanchu murigirerie toko genda busio to chaka ni gazeti ya The Daily Nation buna tuabikira sembeo bakale batebanga how 1 trillion shillings in budget will hit you bagatebanga amakabeso ye trilionia yemo yali ateneneire ne wizara yo kegancha kiense no waziri Mbadi au chikonyara kaba kago gonchokera naye konyara kaba waka wasonyara kaba konyara wako Diana nero bwatomugano yumwanchu muligirali iga nindo chega iga gazeti ya The Standard ngo kwanerere igoro amagana age siasa bagatebanga the one term plan ngaki ama aligani agendrete koranga umuraibwense Dr. William Ruto nyara ko bakakurusiwa sekiro cy'umurayibwense wetera sobo chori bo mwaka bw'ikiri 2022 ase gazeti ya Unindoche oyo kabero murayo mukuru bwense ya Kenya Musike Uhuru Kenyatta nindoche oyo kabeire omokonyi bw'umurayibwense engaki Mwai Kibaki alengo murayibwense Musike Stephen Kalonzo Musyoka nabo igo nindoche asebiche yo oyo kabero mokonyi bw'umurayibwense Musike Dr. William Ruto Musike Rigathi Gachagua. Hatutoki mnovu wa Kindiki. Hatutaki munovu mwanchumulie tiambe kiboronge hatutaki munovu wa Kindiki Oburu Odinga mwanchumulie nigo ndo chega iga ase gazeti bakali gotebanga Musike Dr. Oburu Odinga nigo litukoli goranya tukaba komotebia Musike Kindiki ntotagetiri bagali yago lyokoira koba omokonyi b'umurayibwense kurende tutagete na intutunyara koba tokonyole nseme ya moigo bagotebe kuli Elia
omosike kindiki abwate tibaitagetira botaka kwimanyira ororenga ensemoki ye nyama y'oburai gose ye amabagali y'oburai kiama giodiam getagete kurwa ase serikali y'omosike Dr. William Ruto ekera bagendete korosio kweyarigani gochikoba bakoigwana ng'aki bachikoba bagokora obochori bw'omwaka bw'echiru 2025 na ibere tokagenda ase gazeti ya The People Daily ngokwanerere ng'a why Kenyan Gen Zs are missing from digital politics mwancho muligereri inkikirikeire irabasaye kubura kurwa ase siasa y'omutandao na namono ne kiarikerie kurigereri gwekurukunga Generation Z kilikia nyartikoba yakororekana engakilia barikoba bakwamireria kirie kurukunga finance bill gose lichi kolirio kurigereri ng'a serikali yochikoba gutumika chibese mwaka bw'echiru 2024 goikira mwaka bw'echiru 2025 kera abasawo banyartikoba bakogenda ase barana kurubekana igo mwancho muligere nabo kunyaraka bagwesomera ng'a boniga abasawo bunigo barorekanie kubura kurwa ase amang'ana ge siasa tokogenda ase gazeti ya The Star kwanerere igoro ya the IBC wants sweeping reforms ahead of 2027 amauncholeria ekiombekeli kia IBC getagete gokora bosibo bochori bo mwaka bw'echiru 2025 na ibere nabo gwesomera ne gazeti ininye bwate ningotebye igoro ya mauncholeria ali ekiombekia IBC keganeti anyareka bagakorekana bosio bo bochori bo mwaka bw'echiru 2025 bire gazeti ya Mwananchi kurwa sense ya Tanzania ngotebere ujumbe wa haki hekima watawala bakale gotebanga bono nigo banyareko bakurwa kirigotebekane nkwana yokoranga kera omutanzania onyorire oboene bwaye nabo igo batebigwa barai banyareko bagotwara obutenengu bwobo semia na koranga banyareko bakora kirikibwenete asense ya Tanzania onye wanjete kosoma egazeti ya Mwananchi imataba gusiba itombali chinsemo chirichi ya Tanzania nabo gwesomera na kumanyanga ninki kegendete na bali batagete kumanyamanga ali agendete kurwa ase chinsemo chirichi ndetagete nchake ne gazeti ya The Standard muna nagotebya nigo bono mwanchu muligereri yarorekanire gwetubwatikana ne gazeti ya The Standard bakale goteba uyu kaberu murai bwense ya Nigeria omosike Olusegun Obasanjo nigagendete koranga ngobe karo koigwa negati yo murai bwense omukoro Uhuru Kenyatta nabo igono yo kabeire umukonyi bw'umurai bwense bw'omusike Dr. William Ruto OSL Rigathi Gachagua libanyara ko bakogenda sobwamo kwamirerie serikali lyo ekeraba chikoba bakogenda busio mwaka bw'echiru 2022 nigo boni ngo mwanchu muri gazeti egotebanga kubwatekana n'echingwa nabanyara ko bakonyora nigo murubilio yogendrete konyora chinguru chiaye na nigo korekana sense ya Nigeria ase umurai bw'ekiama kya Wiper Patriotic Front umusike Kalonzo Musyoka agotebekana anyaltiko bagoikira noro na kanyara ko bakobeko koigwana gochikoba bakoba asobwamo na koranga mbanyare ko babagosokyo murwaniri gochikoba gakurigie kirugo cy'oburai bwense ainara gukwanekana umwancho muligereri igaiganindo chengana ya oyo kabeiro muri kibwe kiama kya Jubilee boni goro mokonyi bumurai bwe kiama kya Jubilee aselieta Jeremiah Kioni asbakale goteba igaiga nga muchandonde bwonstoyo onye Uhuru Kenyatta bakomera na Gachagua nigagoteba nga nigo Gachagua atagete bomera na Uhuru eliyo banyarako bakoranga banyarako bakukwanira na nanda goteba nga kichinde chionsi nchiyo omusike Uhuru Kenyatta atebire tatagete babe bakomera na nomusike Gachagua igaiga mwancho muligirali nindoche kubwatekana na engana yaruete kurwa sense yo ya Nigeria so muchio Lagos kulende bagoteba nga nigo yaganetie nyareko bagikobisuwa gwetera ase gazeti ya The Standard bagoteba nga chingwana nigo chiakorekanete elikoranga barai bali bakwamirerie serikali banyareko bakoranga banyareko bagocha sobwamo neli banyareko bakoranga banyareko bakoranga bachire busio obochori bwo umwaka bw'echiru 2022 anabese bagateba nga chingwana nigo chiachakire na omo sangirekano gose mukutano nigo korekanete aso muchio Lagos na ande nege kogera abara ya ubonsipi banyartuka bakomerana na kiliye korekananga nigo bono iga omurubili yo nyareko bagokubikwa sobwamo na omusike Uhuru Kenyatta na Gachagua nabo wesomero mugano yo asepeji akanengo yo bwatindo rasini ni nyareko bangobeka maiso iliyo nyareko bagokwemanyeranga ningi kilikeroro nigo bono mwancho muligiriye gotebekananga oyo renge omurai bwense omukuru bwense ya Nigeria omusike Olusegun Obasanjo nigo bono nyareko bakakora omukutano yo gosomo sangerekano gokoranga omurai yo
omokoro bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta nabo igo oyo orenge omokonyi bw'omurai bwense ya omuske William Ruto yonyalite kwa kurusi kwa bisi Rigathi Gachagua konyara kwa bale bakorosia obo mubuli bukwamiriria serikali bubwate chinguru nabo igo nigo mwanchu murigeria gatebekano Obasanjo niga umiranete no muske Uhuru Kenyatta no murai bwe kiama kya Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka chitalikie 30 neyemo mutinyu 12 mwaka ulio etete na nigo baumiraneta sensemeli bagateba yarenge asomurubelio likurugunga Future African Leaders gosomura omurubelio orenge ukobaleta abarai bali bekia lekia bosio yonyalite kabago koletwa sobwa monando nyalite kabago ikiraniwa n'abarai abalibe ekiarege kego sabarai abake elibali kwa bakurwana na kuligera lingango nyara kwa bakolete ya matamo na koranga koleta bara maunchuli ya sensemeli ya uchumi nabo igo konyara kwa bakoranga nigo bakonyara kwa bakoranga banyari kwa bakobeko borai bolibulese ebirogo maiso nigo mukutano yokorekanete gosomo sangirekano yokorekanete asomo Lagos umuske Uhuru Kenyatta niga ikirana tabu na nde nigo ariganetigwe koba umukwanera gosomo kwani omonene senkwane yo kurende tabu litubirengera libinde byonse byo konyara koba byo kuruora bateba nigaro rekanete gutwara chinguru nabo igo gutwara bosemi go chia saba sai nanda kabate yabasai chinga kichino nigo bono mubwenete gutwara ebirengera libiya aiga mukoteba bale kubwatekana no robotiro liro koro King Obasanjo niga maiga yaya bosi yaya anyalite koba kumira na Uhuru Kenyatta na Kalonzo bakanyara koba bagotwara umukutano bagateba nigo batagete baumirane na Gachagua ili banyara koba bakoranga kibakwe aligani na koranga banyara koba bakogenda bosio na koranga banyara koba bako umurwaniriria oyomo ochikoba gakumirana na omuske William Ruto mwaka bw'ikirube 2022 asikiri bagoteba nigo bono batagete banyara koba bakumirana eliko Rusia chinsase kiri chikoro kinga ogotaigwana nkororo kurwa sensemelia yekiamagi ya Jubilee gochia ase bali bakurunga United Opposition mwancho muligelige ntogekorekana kyanyara koba ikurusi wese kuligereria sama tukabwango Diana twarolire Rigathi Gachagua na umuske Fred Matiang'i bakorekana barasobwa mwigona bugwe somero mugano yorore gose chinkwanechi na ichirete nande mambi yabono twarora oyorenge umunyakerogo oyorenge tigatebenga arenge buno secretariat yekiama kia amini obomo bwazimio Rafael Tuju naranga nera ne Rusia BCS mambi yabono azimio bagoteba nero igo dende kiki batebanga mwanchu muligereri na namono kilibatebanga banyara kwa bakoligereri na bera take bosio bwo bachori oboko genda bosio na baraga ni batigale asobo mu buguru ngazimio la umoja bose banyara kwa bakoligereri nga banyara kwa bakoligie nchirende bagocha bosio elina koranga bachiri bosio mwanchu muligereri nabo konyara kwa nabo ogosoba na ande nsaiga bagatebanga ogwancha no wankana kwa Uhuru Kenyatta elionyara kwa gwesomera askili bagateba chinga kichinyinge ochimeme chiomoskeri Rigathi Gachagua buna chianyalite ko bachikororekana koreta ogwatekana egati yaye no muske Uhuru Kenyatta nabo igos bagale gotebanga ebikoro biru bya korekanete nande ase chinga kichinde Rigathi Gachagua anyalite ko bagakwira libaga kera baire toburai no muske William Ruto komo mochia muske Uhuru Kenyatta aseme chandelia yarenge koreta obobe imense ya Kenya igona bugonyara ko bugwe somero re chingwane chibabiri bakora mu muganore ACPG yakane ye gazeti ya The Standard Diana tatengo alibaga nayo rateba ya gazeti ya The Daily Nation mwanchito murigeria kurase gazeti ya The Daily Nation igonkura chakira omugano moneno ro rasto kotmanyugwanga boniga nige serikali nande yariganitie gochya gusaba guse ali amakabeso gochya koligia amakabesa ali 1 trillion ibiranyare koendelia ensi ya Kenya mutuma njito murigeria aigase gazeti ya The Daily Nation nigo babegete gatia makabeso anyare teka gotigwa na baraibande nabo igobuna bachagete ko yakabesa bakabona turi no murai bwense umurai William Samoei Ruto yana kumanya igati ya madeni ali abetega gutigwa negatie ya barai bali basiria magimabo na bali baroro ikirabo nigo manchito murigeria bagotebanga maigagaje miaka 24 nigo bono muske Moi abetega gutigari deni riechi bilioni 5 nemo 630 billion abetega gutigekera ruete asoborai echo tokomanyigwanga nigo tubwate foreign debt na local debt lakini chonsi mwanchito murigeria nigo chiko ba 630 million tomayego cha omurai Mwai Kibaki olibono olinyagosira nere tokomanyigwani gabeteka gutiga amakabeso a 1.8 trillion
Moske Uhuru Muigai Kenyatta nera kabaka gotigari kabeso ya 8.7 trillion erio wikiramoniga igasaine komenta tokomanyigwa no murai omurai boniga orora bisi yoro Moske William Samoei Ruto nigo wikiraboniga likabeso lya ikire 12 trillion mwanchito moligeria ndochenga nonye nilingana lili mwamu eliomo yo minto innocent abakagotebia nigo tolengete twensi bono buna ba 90 na intundo chage kuyaligania tumanyenga Kenya ne yaito na Kenya ne bwata abanyene abo balintwe kiara lideni lyo mwanchito moligeria nigo guchikulia kana nigo bono nande serikali yaliganetie gocha gusabe trillion ya 1.1 asumwa koyo mwaka 2026 2027 nando manyenga gwikiro mwaka go chambanyale banaro bagusaba gwikira boni gani go lideni lile 12 trillion ngonga mwanchito moligeria erurinde likoirwa lyabeire 13.1 trillion gono gendete corona gaigani go bago kwanera ase gazeti ya The Day Nation page ya karene page ya gatano ase bono tokomanyigwanga nonyene chibengi chiri chiobonchoreria nigo yaba nigo bonego chi go bid tiandebe go bid manchito moligeria babe bagusaba chironi kurwa chizi chisco edibanyale bagokora obonchori bwabo nabego kubwatuka chibese ase batebire buna abantu abange baguchikole maro manchito moligeria n'abantu bali bagokora obonchoreria obokoboke nabo private sectors nabo baguchiko affected mono kolenda igando che nigo bagokwanira egati ebintu biri baguchikwenekia nga chibese chingo che chirego konyo manchito moligeria nabo gwesomera sobwagare asendo cho John Mbadi huyo tenete kigancha gendete kukwana kagoteba buna chibese chabete chigo sabu na gwikira boniga buna chigo konya ensi ya Kenya gwikirania gati ebintu biri traba ke gwikirania manchito moligeria nara kubanyirie egati yabarayi bari bani bete bagusaba bibese bakaba gatika amakabeso nabo konyara ko gwesomera asobwagare page ya karene ya gatano tomago cha asense moye chisemi aigando che bako yogikirio morobirio sha asendo Julius Ogambo yoro mawaziri wechisemi agokwanere igoro yumo basuko no betko kolekana sinse mo chiatika abali batatu bakaba bagosiria amagimabo abandi bakaba bakonyora chingo mwanchito moligeria gaigani gwagotebanga kurwa aborokia wachaka gutumia omorobirio sha nigo gwikira boniga abangi bawo bataranyara bago kubwatukirwa bokonyi morobirio chage tuwo mwaka oeta mutienyi oikomena kabere mutinyo December tariki ntangani nari nginyorete batebetwe bambeire migrated gose basukigu gocha sense meriasha nigo balengi konyora obogwene bwabo kurwase ekiombegia Public Officers Medical Scheme bakaba bakoiru nigo bakanyoriro obo wene bwabo kurwase health insurance cover manjito moligeria bakaba bakoskiwa goika Public Officers Medical Scheme Fund eyuere oseteneneri nekiyombekiria yani geteneneri no morobirio sha kolende gwikira boniga tukomanyigwanga abayarokia bange ekero banyarti bawikira na se chinyagitari ange mono bali banyarti bakonyoro mu basukano igo tukomanyigwanga enyagitari ya agakani nigo yatigete omorokio yomo oyonyote chingoma chinti ndio ganiri gokolerwa obubari tanyarti kaga gokolerwa agatebigwanga anyarika gwakana cash eyu atabu atachibese cyumwanjito murigeria cyarenge kiri bwe 53 kolende abayiboli bakaba bagwakira ukisimina bali banyarti babwikirana bakaba bakomokonya kolende nigatebire ngati bari gukigwanjira negati kinyagitari kiristari ko bwato bokonyi go cyase aborokia wetera somoro biryo sha tikirgo kikunyara kiko bwato ko bokonyi gati yabo nenye ya gitari ya Kenyatta ya Aga Khan nabayigondoche enyagitari ya Kenyatta National ndoche gaiga Nairobi West Hospital mwanchito murigeria nabayigo gaiga ngo kwanera baro morobirio CBE asegati yabo bange bagotebanga abayiboli abange tikukira boni ngati barayo manya omorobirio yobya bagotebanga 45% ya abayiboli nigo batarayo anchira no morobirio CBC au CBE nabayigo 17% nigo batamanyeti asibale 38% no banchiranire inga omorobirio yombu yore kole no mwanchito murigeria gwetera ase oyo kabeiro mu waziri wechisemi Amin Mohamed nigatutebanga omorobirio yunigo oayeretwe otarachigo kolerwa uchunguzi gose otachiye tukoligererwa biyo mwanchito murigeria bamanyenga ninga kigo chieko ko ocha koendelea chiskuru nigo bakomo chomorobirio yo
bagotebanga abana bange nonyene ngakiye bari kwenda skuru abange babo nigo batigarete chinga chiabo ekiagera nigo moroberio yole expensive bagotebanga nigo taite chibesi nyinge nabaige gatia abayiboli nigo bakwemurungania aso kugora chianga chia junior secondary senior nabayigo abange bagotebanga tibarayo manyomoroberio yo ekero amatemo agosoka konyoranga nigo bwate exceeding expectation meeting expectation nabayigo approaching expectation omanchito Mulgeria below expectation tibara manyanga ninki moroberio yo kwanera nabayigo exceeding expectation yere gose abayiboli abange nigo bagotebanga barabuni go bakoyobwekania omoroberio ryo 844 system ekorokia nga omorokia omorokigwa nigagwete pio manchito Mulgeria nabagwa somera se gazeti yorore gati abayiboli buna bakwemurungania nabayige gati eki challenge iri abayiboli bagwetera somoroberio yo CBE kinga kyabara ibande bakoyogikiria Chumulgeria Diana Ofana Magana Mange ale asigazeti enaro ya The Standard gati yabo nili bagatebanga bono bali bakubwatanigwa no akoranga uburuwali gosobo chanu kwikira ni gubuli mense ya Kenya banyare kwa bagwe soki na korukyo gutaisaneka kwabo asogo sabe wizara ya obochanu kunyara kwa bagwe soki amalieta iguru yobutumiki bw'ekibesi kiri cyasha asuboni go mwanchu muliro bagale batebanga gwetania kurumurubulyo cyakigwa ni bateba nigo kibesi kigotebekane kerengo gikurukwa 90 ya moinu gutainye chibilion cyanyara kwa chikwana no gochia ase chinyagitali likuruburwalia mwanchu muliro nabwo somero mugano yo ase page ya gatatu Diana nande boyigo nakwanere iguru y'ichisemi tagete gotebinga naroraga igabagotebanga abana basotese grade G10 ase gazeti ya The Standard page ya gatano limo nigekare ko batebanga nigo bona abalimu bagendete kurwana na koranga kunyara kwa bali bagasomya abana abu ekere bitabu biri byo gosoma bitarikase chiskuru chonspi bona bwo somero mugano yu na oronyara ko bakumanya kurwa se chisemi chonga ki Diana nyara ko bagatebu mwanchu muliro indoche ga sepechi ya gatano ko na bale igoro yechi payslip cyabakoli mbere mubona cyanyara ko ba chikwira na inse kerabono enengelia elia inse sebya nyara ko bagego kini go mwanchu muliro na nmono kilwa tabanga no kubwatekana na kilia serikali egendete ko bekemiro beli na koranga ya nyara ko ba gekorora nga engeli ya nyara ko ba comment go na bwo somera orenga kyaba Kenya bange bali bakolega ase sector eliyo abantu banyene nabo bali bali kire serikali ngaki umwanchu muliro kibesi cyakinire twaroche muwasiri bweke ganchagi ekibesi cyinse yense John Mbadi kago kwana nga mbachi kwa babako ligerelia bali bakonyore ngelia erense yekirwe 30 banyara kwa bakurusiwa ase ukurwe banko igona bukonyara kwa bagwe somera na koranga ki eguchiko bake kogenda busi mwanchu muligereli na nomono nyara kwa bakora kwa manyire ko manyanga nkikeli kegenda tomugano no lega iga ntagetengira nengo tebye igoro yabagaka bagotebekana banyara kwa babako bwatani guna kiliye korokwa ebikorwa byokoba yanbekelieta gusiba koroka baroki bono nigo bagatebekana bagakabwo imyaka yabo yakire busyo banyalta ko bagoseli guni amate yaba bande bagamya bakogoseli gugo itwa nigo bakira sobu amo bachakiri omurobelyo tokwera na kurwa somotimo ko ningo tebyo murobeli bachakiri noro lyoyo eli banyara ko bakoranga bakira sobu amo nabo igoro abantu ba Nairobi nigo basambite amabuta yo mubirobo kasi yarengega igo somo chione nkong na roto kwira nanto gotebinga kyabamenyi be county ya Nairobi banyarte batebanga kumba maguru magendi monyoncho tebete ni gazeti ya The Star nero nibwata magana igoro ye family ya Oginga Odinga Jaramogi Oginga Odinga Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena ishiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke myaka sta ngachaka ngotifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba
bona gwachagete aya nime yo muroberio bumwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuliao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au tuline sababu yokole talentambe guche kuligie byombo bunebi tutarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamera gose twakirisi miase namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichyagarira Nsoko TV twachire gutuligesa ku kyomugusi kuruwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero muroberyo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboiga bange nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yakire ngumanga buna lero eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi muligereria merongene na isana na mochitire maiga yense ya mambia bono gaiga ne Nsoko TV sachinde na ligwasoire segeta seni keseli tangani umurobeli ne Nsoko bwakire togandete kuligereria liale sechi gazeti ese mambia bono muna nago tebi ngonyana ko batolito kuligereria bagaka kurwa sensemelia ye county ya Kilifi abagaka 30 bali bagubwatanigwa bagotebekana ngani go barenga barogi kurende kiliga gotebekana kera umugaka gotira sensemeyo nigago chako bagakuligereria ne birengera byo gotebekana ko ba omorogi bakanyara kwa bako genda sobwa mona sebanyal to kwa bako yuli baga sebanyol to menyo bakarosia ekiombe kyabwe gorunga the Amani Vitengeni Older Persons Association ikine kiombe kikoleta abagotwa bwa sobwa moni gobono bachakiri enchira yo kwenyorere nibo yabo asipakale kwa bagosimika emete na nomono bagoteba ngemete bagosimika niliege corona koranga banyale kwa bagosimika ni chinyeni libanyale kwa bako ni banyale kwa bakwenyorera chibes chiko bakonya elibanyara ko bakomenya bange nigo bwatu mochando bwokweba abande babwate obmanyingale gorose hypertension mwancho muligeli abande nigo banyara ko bakonyora bire mochando liyo bwokororekana gutwara cancer kulende nigo batebiro gosogo chokubwa mo nigo batete koranga banyara ko bakoranga babwatiranire na kulendana elibanyara ko bakonyora obugima buli busyo abo wesomere binyoro bitura bukwe bolinga ki keraba kabaito bago tira bunga kimoko bakora go simukali ko bamnyoke
robotindore se gazeti ya The Standard page ya gatatu rugukwanira iguru ya ekiombe kyobo unengi kianyara ko bagakora go se survey yakorekani na kurigerelinga kia serikali gendete kurwa chibes cia nyota bono nigo bakare kororekana abantu banda ba Kenya bakare komochia serikali sikili bagoteba nga murubili yoyo nigo gotiga abantu bande siko bagaka bali babwate miaka ya chire iguru gwetani abande nigo bakare bateba nga chibes cio nigo chikororekana kogechira abasai babwate miaka 15 3 gwikemero 29 kubatiga abande magega igo bagoteba nga kiro monta eguchibes cia nyota kibati miaka 30 na kianda ubwate gose 40 gose 50 chibese cia nyota chigenda sikiro muntu jeito kugenda kira sikiro muntu bali bakwe kwichoba gotubandi bachinyora bagatebaga enusu ya Kenya nigo batebire amagana ni gasogeti gune info track bagale batebanga aba Kenya basiekere inusi kwebese ya nyota ena nugekora ni loan kiro muntu na chai yakane toko genda busiese gazeti ya The Standard page gatanda limungu kwanerere igoro ya ekiombe gose kiamagia pa keliye koragwa no mo senate amenyo monogeli bwe senate ogurunga Amazon King nigobono Kenya kabagoteba ngankeligo chikobage komerwa na UDA yekorunga pamoja African Alliance ikiamagia pa niyo yatebirenga enge bwato koigwana ne serikali ya Kenya kwanza gwitira asobo muri bukurunga Kenya kwanza kurende tikiraga nikemerwe kinyara kabage kogenda goswa se serikali ya mini serikali ya Kenya kwanza nabo igokoba asobugama hoseli boelimo na ekiamakeli kia UDA aiga epeji ya gatano ngukwa na barenga ki abamenyi bo muchio Nairobi ritukolie goro benyoreta kongu maega yechigali chia matatu chio bosombi konyara kwa bachiko genda somugiro nigo yarorekanete ase chi estate chinyinge kurwa somuchio yo Nairobi abamenyi banyareta kwa bakonyora chinga kichinkong tochakire mono bagukwanira chinsemo chia Kayole bali chinsemo je umoja Githurai Kasarani na Rungai nigo chiarorekanete gutwara umubaro omonene ababiria bange barorekaneta se bitaseni byechigali babegete umururungu bugutaka gosoa se chigali kiliyo tebekananga se chinga kichi nyinge nigo chigali echiabete chikobora nabo igo ekaba siga gosoko minyokani kwarenge hasomo chioyo wetera se kiombigiliye kurunga matatu owners association Kenya tukabage batebanga nigo kia tenenirie obokoreri buaye ase umuchioyo Nairobi kubwatekana kili bagotebanga nigo sekte ye yobo sombi anyara ko bakonyora umuchando kurwa asaba na boda bakali gotebanga nigo bakali ko bagosamba chigali chiabo bwesomere na ndo nyara ko bagokomanya kurende gorekera bakuri tumugiro batetenga kira Jumatatu mbaka besebara mwanchu muligereri nechinga kichinko nguchiarengega iganaro chomwedi toito Frida gaurugeta chinga kiago tebanga mura na temire gutara igo yarenge chinga kichinko elinga manya konyora libagali yogoika asigeta senik chishiringi chimilioni 50 nebere nugutaisana isato chialenga somurubili yote banga kazi maju bono nigo chionchokire na koba ensemelia yendoano yo obukurumi mwancho muligereri yesu bagateba abasai chimisana chimisa to emeronge tano nigo batakire ko chikoba bakoirwa se chinga chialenge se chinse jesco nagaigana bugwe somero nyari ko bagakora kelia baunengi banyara ko bagakora bagateba gutira ase wizara elia bakoli emerimo go seleba yanyari to bagego chakyo murubili kurunga kazi maju program mwanchu muligereri nigo bono murubili yo nyari to bagakonyora umuchando monene bakenya nigo batakire koirwa se chinse ya Dubai eli bachiko bakole emerimo na namono bono iga abakega bakagirubane nigo baikigose wekegambiro Rahima Uchieng, Pacho, Rachel Njoki Kariuki, Vincent Oyugi Omondi, nabo igo Samuel Kabuti Njue. Nigo bono igabalebo sio bagotebekana nigo bateniri nobukurumi bwakorekanete kubwatekana norobotirwe kiombekeliya DCI spakale gotebanga nigo banyartuko babakobeka chibese chio asomubuko ngikelikia korekanto mwancho muligereri keli bagotebanga nigo banyartuko bakorwa okwegena kubwate obolimo gocha asaba Kenya bakanyara ko bakwebusaba amabagayo kogenda gukora chigasi ase chinse chisco wetera asomurobelyo ibakoronga Zawadi Jobs Abroad Limited company yamo ase chibese Kenya tuko bachikurusigwa kurwa ase serikali bagatebanga chikairwa goika ase kegancheke mu kiaro setigwe kiarenge esebengia Equity bakanyara ko bakurusi chibese chyo bakabagana no mwelyo
gotiga abasaye basabete amabaga yo kugenda gukora kigasi cinse cisiko asomo cyando nabo gwesomera umugano uyu unyara ko bagokumanya ngangi kelike gendete abakagirwa abana nigo babwate tu citarike 22 mutinyo yo mutangani na nigo boino iga bagatebekana banyarta ko babago ikigwa busiyo bweke gambero kere aseseme abayigetuwe segetasen ky'abanyanyimbo kiliye kurunga Capitol Hill bakanyara ko bakora ikigworo citarike 23 nigo bono abanyanyimbo bagendete kororanga abanyara ko babago ikirani ushahidi bosobo saidi buri bubwenete eli banyara ko bago ikirani busikariyo kiera niganchiranire nigo tabanga chibese cyo nigo cyanyarta ko bakigoso igwese account no mweli yo chikarusi guchika bekwese benki yayo mwancho muligirili na ndago teba chibese cyo niga chibuguriti na gwakanira umwana wa school fees bona bugonyara ko bagokurigirili nigo teba ichinde akanyara ko baga gwakana amakabesa bwate Shylock bamura 72 million ejichiete na match nekigambero ngetenene tiga igo mungwano yo mogurunga Benigeti koegwa chibese chiriji gotebekana nga arwete bintu gochiese kiombe kia NYS twasometo mugano ye nigari go kusaba chibilioni 5 nemo tiga ndara Diana libaganera kwana Manjito Margeria nkora kumanyenga omugano yo minto Innocent asoma nigora sigazeti ya The Nation page ya 13 gukwanira umurubiro nyota asaba Kenya bange bagotebanga tibaramanya igoro yo mu roberio yo 52% gose ekerengo kya 52 bagotebanga barobwo tibaragenda asomo roberio yo gose nonye nase emesangerekane yo nabayigo ekerengo kyemeronge 35 nemo nigo bagotebanga baroba konyekire gwetira asomoro biryo orenti ngo tukumayibwo manjito muri gati y'abasayi bari bagataite kibese cyose bakonyekire nigo bari myaka 13 wika emyaka 25 manjito muri gati gati y'abari bagende tukokonyeka nabayigo nabagosoma sigazeti no mtu Innocent nayo kwanira nigo 13 nabayigo igoro kumirana ku muraibensi ya Kenya nigati y'abari kurwasi kyama kya ODM se county ya Kisumu asibate betenga barabuni go bataite equal share lakini rende bakaba bakamuteya omoske kindiki tibatagitie kirogo kyae weterase omomoraibe kyame kyo burodinga mwanchito mugiri mugano yo minto Innocent nayo kwanira kolende onganchire nkwanira igoro ye nkwana yo moraibense asate betebuna United Opposition nimbabu nigo babwa batabwati oborai botambiga otebambabwati agenda naba atigati gotebanga mbabwati agenda ndio nsira bakonya bakenya nabayigomba bwatiri chikoriko bara satebete bono nigo bari leaderless agendaless na planless nabo gwesomera subwagale kurase gazeti ya The Nation page ya 12 baleta se page 10 nigo bago kwanira igoro ya Ligati Gachagua asibona goteba asomontorio ganiri kobe blame asobra ibo muraibensi ya Kenya nere no moske Uhuru Muigai Kenyatta asagotebanga Uhuru Kenyatta uyoro murayo mukorobensi ya Kenya nero betega kumo introduce kosiga komoena na gochia somra ibensi ya Kenya neye maiga ya ikorusu wabisi ya somwaka 2024 motienyo ikomi mwanchito mulgeria asibono Gachagua atebirenga chukura chinyinge nigo cyarwete asorogongora Mount Kenya nabono gwetira sibura buru cyabere chikwene kiwana bigo kurusu kwa yabisi nigo bono United Opposition barachikomo sokyo murayo rachi kubwa burayo bosoba cholbo mwako gocha asiganga ya mwanchito mulgeria negati chingwana bago kwanira nabayigo munachikura cyabere chigwakwa nabakunyara ko gwesomera boshyakira kubwaterana ko moske Uhuru Muigai Kenyatta no moske William Samoei Rutekera renge omokonyoe nabugwesomera sobwagaro mwanchito mulgeria oremna United Opposition beariganitie asobo choli bo mwako gocha nabayigo mugano yo minto Innocent asoma igoro yeri tukoli igoro nabakonyora sigazeti ya The Nation page ya kabere oyogo kwanira igoro yabana boda boda abange asiba gutumika ko urabantu kisimi gukora obusalya imaiga gasomo cyo Nairobi nabayigo obusalya bonene no gusamba kigali kero mu basikana babiro mwanchito mulgeria mugano yo minto Innocent nayo soma nabagwesomera segazeti ya The Nation page ya kabere segazeti ya The Star na nagotebi IBC nigeganeti enyarikoba gekonyora amaunchurili na namono enyarikoba gekonyora
okomanya ese bingese byelichiko bire ase kiombe kigetakere gokora bochori IBC mwancho muligeria ne mono bintu biri bagosaba bono iga nigo batagete banyare ko bakomanya korora maunchuliriga korwa asikiri bagoteba ngari tangani ase gento ikorunga lichiko lyobochori baiga IBC netagete nyore gento gekemo gikorunga koligeria obotati na kumanya amamocharia omorwaneli bwechikurara nyara ko bagakora nabo igo ikiombe kengoganikire kitake kumanya iguru yechibesi gutumika ase campaign na boigo banyara ko bakomanya nga kiumuntu abwenete kokora campaign yaye na umwancho muligeli mbatagete koligeria banyara ko bakonyore referendum iyo kunyara ko bage koligeria nga kibakonyara ko bakora amangana yechikura igo nabo kunyara ko bagakora nga ngikeli batagete ayande nigo bachiko yaira bosi bweke gambiro na bintu binde biri baganeti umwancho muligeli ekerense ya Kenya ye aliganetie guchiko bagakora bochori bwaye omwaka bwechiri bumerebe 2025 na ibire igona bwesomera na kumanya century weekend ase gazeti ya The Star indocho mugano gaiga ole page entangani okorokia Mateyo Moske Jaramogi Oginga Odinga yokabeire ise Raila Amolo Odinga na Dr. Oburu Odinga na abande buna bakoro kinga niga bwate abangina bae bane oyo korukunga Mary Juma muswati ondo korunga Gaudensia Adeya Susana Jik na boigo Bet Adongo abuna bangina baya annamono bakorokia Mateyo yenga kialenge koroki bale enka yabo Raila Amolo Odinga yomongina Mary Juma eyo bwate abana buna babagirega igo mwancho muri go trimboka Oburu Odinga uyuru mwana monene Raila Odinga Agola Odinga Weno Akinyi Bele Aching Odima Odinga Omondi Odinga na Osewe Odinga na Ruth Odinga mwancho muligeli na gaiga ngoligeli bale mono amate ya Raila Amolo Odinga eyure asama iso ya Kenya abana ba Raila muba manyeta nyagosira Videl Odinga Rosemary Odinga Junior Odinga na boiga Winnie Odinga aigango kwa na bale amate egendete koba gekororekana kiro montabwate ebirengereri bya ebene na namono ngakiba kunyara kwa bago chasobwa mu mugano aule se gazeti ya The Star page mwanchu muligeli ya gatano ali mwasbago kwanera igoro ya Mateyo ingote abalenga kiegendrete chinga kichinde nga kiarorekane family ye bakonyara kwa bago kwana numurero monene nabo igo konyara kwa bakurikira umuntu busibuli bwaye asikiri bakale kwa bago tebanga kiro umuntu nigabwate ebirengereri byaye korende nigo bago chasobwa makiri babegetegega nenkwana umusubati onyagosira Raila Amolo Odinga Winnie Odinga kwana bwango iga asigata senia kema asanya tikabago tebanga nigo auchiko baga kurigireli na kororanga unyale kwa baga gurwe esiko gochia ase Dr. Oburu Odinga gochia se amate korenda samangana ya siasa anyara kwa baga kororekananga nigo bwate birengeli bya Ruth Odinga nera nabekire gaiga ase birengeli bibiri bya yakonyara kwa baga kuruna ande annemono numuske gaiga kurukunga Oburu Odinga bwango igantwara Diana Oburu Odinga gagutwara umukutano bwe family asane mono banyara twabago kwanera igoro yobo mubu ya Mateyo gutete komanya family ya Jaramogi Oginga Odinga ngakie konyara kabage kogenda busiu na bugonyara kabage komanyere page ya gatano gatatu gazeti ya The Star gukwana bale mu chando bw'indagira buno bulire chinsemo chinyingi esibakale goteba nigo bono maiga yige kakie myake 45 ekororekana ngembura yabirege gokea nabo igo mwanchu muligeli bateba ngachinga kicho mwali embura ya twete asekerengegeke no mwaka bwelibwe ya mochimikia nda 53 noyo mo 1981 nabone emyaka batebe 45 yetire nigo boni go mwanchu muligeli ya nyare ko bagekora koreto mu chande serikali wetera ase umurubiryoye gukuruga endagera ni bateba nyare ko bagosoki bilioni 5 nemo libanyara ko bakoranga banyare ko bakorwa endagera gochia asaba Kenya bateba ni batete korwa bilioni 4 kira amatuke 30 ilikoranga abantu banyare ko bakonyole ndagera nabwo nyara ko batebya iguru ibirengera byago iguru yo wakuwe enchara ose endagere yebolete mwanchu muligili ne gazeti ya The Star nago tebiri aliaro rasobu angomono eliyo kwa mnyare ko bakwemanyira kuna kumanyanga ningikeli keroro mwanchu muligili Diana ntetenko alibaga naramnyokire bwange senchu echingaki nyare ko bagota tebi nande ndoje savula nere unganyire kurwese kiamakia dab Kenya nago so asekia makia UDA igagoteba go chiko bagakorete chikura chimilioni 2.5 na 2.5 kurwa soro gongorwa Western Kenya guchia serikali oyu abo boli chance ya mara ibensa tagite gaite chioka nego chisaine kreno mwanjito muligeria aigana inchenda itingende bwango ndochega igana bokunya ko gwesomera una banyagitali bono bagucha komentwa chibese mwanjito muligeria no muganora se gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu nabo igongo kwanera bale igoro iyo bonchoria bogendete korekano bonchoria bokobo kyasibate bringa bono
nigo bogochi gutwara chibes chingia yegera chichiro chigokire asenchire ringi mwanchito mugeria na bogwe somere gatie chichiro igasomo cyo Nairobi na boigo Nakuru negatie chichiro chinde no bonchole bwachakire okorekana senchire ringia mwanchito mugeria mugana ora sepeji ya gatatu abigo mugana loro yo minto Innocent yago somera igaiganara nigorenga sigazeti yeye igoro ya family ya Jaramogi Oginga Odinga banyati bakomera na gutwara chinkwana abayigo mwanchito mugeria ngaite omugano yoyo minto Innocent nago somera hote na babete bakomera na bagukwanira na igoro yo buamate buaba sibatebetenga tiboganiri buabe kwa asomtanda mwanchito mugeria na bogwe somera ase egazeti ya Today Nation page ya ikomi negatiara sigazeti yeye na yande na bukunyara ko wesomera nchendo chinga Innocent nigondo cha sekatuni sagulie chingaki ntaito genda sekatuni abo kuna kuligera lyoro bagite omo direct tukura se studio kabere na bogo tubekire katuni eyo ase embeo manjito mulidia kagaseti kalingo gotebyanga Health Nation elia kabere itikulia lero ninge okwanere igoro yobo chenu na bukunyara ko wesomera kolenda se ekatuni ya nego se ekengongino kiane aigego tebanga really we don't want your seat burodinga como tebi kidure kindiki uyoro mokonyi bo muraibensi ya Kenya agento batagete ni kwashia lakini kerogo kia kindiki mwanjito mugeria kerokyo otebringa tibagetageti nande tibari komo boba nere yuri gagu ngagete gaiga moino gaiga ne kerogo kerone litunda ndire igoro Innocent nabokora buno buru aikaransite nanjire sitting style ya ego sitting position oburu dinga gaikaransite na kwera yore sekerwo igoro yani apaka karutoko goro kithure kindiki gakorrekana atete guikaransire nsemo rigarange wichigo ikoguchinse muina riri tunda ndiroro libutoire itunda ndiriri yonsi nigorire kengese na ryo riri anyare ko bari goikigwa ase ekirugekyo na nda mayene buno ligeretia bagatebanga ntwe ntotageti litunda mini ntuntu tageti kirugo kiao ngiye kebo sodium etagete wancho muligereri nabo oraba sekuba naego gutwara birengeri nagototebinga ninkiwegenete ODM etagete kurwa asegendo yekurungi arrangement yibabwate na serikali ya Kenya kwanza gwetera somura ibwense na ekiama kilikia UDA ntaete kwanda na inche ndigirilie katuni yerese gazeti ya The Standard rero mbwate chikatuni bere nimbwate Standard na The Star igo kuraligiria ya The Standard page niko bina ibere gutoka indo chega iga Trump muraibwense ya America indo chega iga tebanga we shall restore the world order my friend nin ega tebanga ngoira ni bale ensego chia soboroso bwaye na koranga yanyale ko bage ko gendese mirobili yaye agotebanga US Armed Forces asakali ko baga tumeka abanyanyimbo bense ya America nindo chega iga Maduro nigabekire na usamigo bekiru koboko na umwanchu muligereri Trump nigale ase eganga yayo koranga koletale ensaso bwamo nyego ko betereri yobe kubyara nabo kube kubyara indoje ebalo obisi ya mubalozi amini omo senator ya makuru wa sense America na agikeli omwana bo moske Yoweri Kaguta Museveni muhozi mumroye na chite agagikeli guna namona batenga otambugire the red line aboko nyara ko bagukuligeri gabo mwancho muligeri tatedigeri katuni erese gazeti ya The Star page ya gatatu na rangoro kirega igatabanga as the united opposition will need certain assurance united opposition ingotebere ngantu tagete ebintu gete bikira nigungo bagotebia abagotebia nikiyombekia IBC na buroche buna bachita bisi ororo na bokoraga chagwa gaiga Martha Karua Fred Matiang'inero bugoritikero muntu heiga na bokora Muturi ore Kalonzo Musyoka orore boigo Martha Karua mwancho muligereri opposition gotebere nga intwebu nobomo bwa united opposition ntotagete moto tebye bintu gete elibinyar kwa bigo ikirana igo naboko nyara kwa okuligereri mwancho muligereri namangana mangale se chigazeti chitanyara kwa tugwetera igoro yechiko solid na chire asense ya Kenya nabokoranga ngakiki minano gi Premier League ya Kenya ekurunga KPL egendrete nabo nyara kwa wesomera ororenga Bandari ngakieta geteko beko murubili bokoranga ya nyara kwa bage kurwa ase amatokea mabe maiga yokumiligwa chintobe
na Shabana yoboke na ndi bagoteba yo morembe njira bongo yunga Shabana ya asali na maziwa ya mabere nero ne karoro igamba begetese gazeti ya The Star page ya The Standard yo page yo mwelio ebichero rone ya Pep Guardiola uliotana kwa manager ya Manchester City nere yue kurunga Pep Guardiola na anana monongo kwa na balenga ke club ya Arsenal gechikoba gekobeke mirobili yoko iro bunyankongo bwe ekeminano gie ligi ya Bongereza na tebeti gugoro na Amos litukase Arsenal go itwa nindeterwe kewa gaiga nabo kuligerelia kando nyara kwa kuligerelia ngaki Kariobangi Sharks nero mwanchu muligerelia egendete ko kolia AC Premier League igabono igatigandara itrabwange se league ya Kenya gorunga Sport Pesa Premier League standing nigo timu ya Gor Mahia tangene point 40 FC Leopards ibwate 35 nemo Shabana yoboke na mabere gebwate 30 nemo Muranga Seal gebwate 30 na Boigo Homeboys gebwate 25 Kenya Police ni bwate 25 Boigo bali bakore Tinse Sofapaka babwate point 14 na Boigo Bidco ebwate point 15 na ekubwata ndiguna Kariobangi Sharks yunere bwate point 15 na ibere wanju muligirili neke minano gie Premier League ya Kenya na bogonyara kabaga kwenyorera mangana yu gurechi ko soli kira Jumamosi no mulikyo ito Dan Suarez omwaga ntutu ya chuta twakwanira mangale gaiga na tebigwe ora yoboro egora yobora inero no mugaka Wilson iyo korunga Cord of Power na mangaro rona lintanyora libaga mugeni ito nere ko tebunga gale se jam lakini wisire go ikaga iga se studio elibunyara kabakoranga nkikelikegendete omwanchu muligo gokorekana nindo chega igo murayo yo mokuru wa SSML ya opposition go sebali bakwamiria serikali yabatebanga murayo yo mobale SSML unigagendete kuligia ebibago na nemono gosalia omurembe uyu no mujumbo gukwana abatasa matukabwa ngo iganiga nyara ko bagakoreta umuchando Diana nabegire chigazeti nse muligire na bakanyora libaga esomere yento kero rase chigazeti chonsi pinarolin sha nibwata mabuli yayo kento kindi ya kabere naro lire se chigazeti chonsi ipi ya mate ya Jaramogi Oginga Odinga nebekira maiso ande ne yarareka nego chaso bwamo United Opposition nero neligere iringa kemirobeli yayo chikaba asobwamo na latest moves chirase chikambitions bali bakuruwa koboko gukolio baendo gukobe bakuruwa kobe baendo kwabulio igore abana igwetinga bono no nyine ODM nero iyo kugambirwa kora State House okay lakini nene tukiange kiria asiga seti kiri tukuria rero kendo kiango kiripi omugana gwa to mutanga nikyo twacha kumoroberio nsoko bwakire to yasiga seti iyo okay no rengoro mugataya a pull out yabwa to mugano uyu yabwa to mugano yesenye nchonara nayo kwa nabuya bantu banchira nanga mauga rusi gwororo lituko lyeitolia basacha tukabwa te musangirekano itokurunga men's conference muntu ndeta basa gutoka gakundete chibese ngana mauga kokora chibese mugura mauga gaiga city market naroro mugura mauga gaiga asebitaseni au mutige gokorera chibese chona choni talino sentio teba Central Bank of Kenya oteba chibese chekera chiachire se machine ATM jikali gosomeka ina boturaga tebin fake na ande bali batali chiko bako igwero gochiko kumbe nyora saka ngusana igo mwanchu muligirili nabo konyara kaba okoligerelia ali ale se chigazeti au na kwemanyira ngikegendete Diana lingana limwe mundi ale ngoro ebirengera libyo muligerelia kera tuganye tomogeni iteike ase studio tokuba signal dingo soire gekogera gari se bara nte topu ate chisimisa to chigogo tebiguru lingana imwamwe ase twali gotebanga utaragenda gokora emirimo amarigani ali amango gokora ni gatakire ko ire nusu yechinga kichiri obu wenete cyo kale meremeli yawo gatebanga gokonyora libaga yo kale meremo ire nusu yechinsa chemeremeyo kweyarigani wanchu muligeli to tebanga gokonyora libaga yo kale meremo ire nusu yechinsa ekyo gokora amarigani nabo igongo boli tolenga amauga yarende konye basaliri batatageti na ibasharu ororo bantu bakali kulinga chinoti kiombe gya CBK kyaruro gochika taliyo bubuigo chia saba sacha Diana tabuga tikenda kwiranira abunte ni birone nsoko bwakiro mwanjito mulieli
Diana tebe namba yo studio nsachindira bora nyole ndaro taite wa kesi mya kwana na mtu bami. Mwanjito murigeria nje natigane na ya Nescent natigane na ya Rasi gazeti. Mangana ya Mauga Stingemen Association ndo chira ndiye wikanje ngenda ro kurinda sinamba yityo studio go kunyara go tebyanga ninkiringana lituri mwa muri goteba nabo kunyara ko gutuma uruwaka rwa gasi namba yityo studio 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na 39 namba yo moiro boigo nabo kunyara ku wake simi yawe mambia bono ngubwata ni chisimisa to nabo gotwa kiroto tebinga ninkiringanirie tori go kwanira anda ko tebinga una iri go kwanira gusena barayi baito gusena intwe mwanya bantu twensi mwanji ngagitukwe yarigani nchekera nacha igaso mu rubiri bwe nsoko bwakire na ira nabongora bwateye okay bwateye yo minto okay ensoko bwakire ngagitenga ya nachire kurinde karagendera gukwana kinyira gite okay ni gocheraye taite gote biga Diana gento kende semambia bono oise kurigereria igabuya machiko naroro yo kubwati elon soko bwakire byango togo kwana nere kinseke no muntu atakire ariganie usudi naria koba akumanyanga ya gukigokora na maine ande gente kimusiri kiguchira barayi baita akonyora ubugambi okonyora mbeli kane tibuya na igoro nduaruche umugabano nyamira arigane tibuikera nu na mazburi bona aza kumubera makongo iyo na bere kujatunyara kwa batu kueligania azubuikera nu tumanya kumanyanga itukunga kidogorira ndiya mamsana Raliza anje kwanera magana yebese ye kali kolingu yakaniru abu abasaje igotubua tubuguyo konene na Manchester United igekuyarigania ikiengi mayacha gutotito le weekend magana ina change sana asante sana sisi miago uzikurisisa mochi Kasarani maji mazuri wete Diana kera mugabana ya county ya Nyamira ikira nita senate kubwatekana na kolengana na Alex uyo gotebali chisemo chia maji mazuri Kasarani awatebo kuyarigania ngwale ngoro barabona ayo gototebye semambia bona silingana lituli mwamu Diana eragoteba aba inchira nakoligereire aba kino injinjira nakoligereire innocent toro kwana lingana limwamu wajakire pesa ni sirote no chibesa mwajibeka bakase chikeke bwateye lakini kagitetaho ku support mwabekase chikeke kati nsoko bwakire buya ngoto kwana nere oro le doro je ogwari gani akoro gwa sa maino modote ari gani dibuna bona abandi badembra bwo yo te ari gani de bindo byako ga mbana ro je ko sakara duara bwe se de tv moto ko ga bwe ari gani kere yo so karo te ari gani dio ma to ko kora ke ngo bwe ari gani akoro bwe ngendo sana mbia mono sana ngayo ko kwana kurwa ndiga kingara ni mugero zukuro mwana mamu mwabasera babere ngubu county ya Namirande asante sana kwanya abantu banyamira mamu mwabasera ya mono na ini ngware ya abantu base hele dia soko sawa mbia mono ya soko TV asante sana mbia mono kurwa se county ya Nyamira kwigurwa kuyarigani chibesa jira cyumungi natamanye tigo sengo ngo beka mugari chikeki mungi natago kwana gente kieko gere kinebiko abalene nabari gucha go support na marote banga tiga bantu baigweke lakini kwana karenjira muji sana ngora gorwese chikeki toigwa bya sana na ndali tweka baswati mbaka bagaka baigwa bya sana mbaka maete nari konyoro mugago gorgu Wilson na ru mugake miaka ya yachire antebie lakini ochibone mbwe ngai yabwa no nyende mona bana ndemo na kisimi na bagoterie kenenga kuruzambezi na bagoterie kene pitikana igwateye
Okay. Ensoko bwakire. Ngaitenero yanachire. Okay. Lakini ale gwaka. Nabagotebanga tiga bantu begwekewa. Enoku guru musaraba era nateba iga. Tebida yananchira ne chinga kichyogo sanangora chibese kuruwa sijikeki mechiaitire. Batebete iga ebese kanire neriye korosiri uga. Kanire chyozi kai. Lakini wana tiricho koruteruga bono ndoche nandi chiranire. Bono nabo kufili at least yabese riri. Generation yene ngongo mwenju muligirutu nyamanga eleja kuruchize moja sauti mugiranga gateba nyaramba suguta nondime botambe aime yo murubiri Diana no nachana bayiko tebanga amono mwencho yo gurukumwe ali mwelijo chenge na my son in law my son ata not my son in law ata my son Emmanuel Mogere Elijah gokonyore yende na bogontebye na ndiga igani ndoche Fred Ogembo era teba no ali meyo murubiri anne mona genta gotebese mambia bono kilinga Diana machiko ya buati machiko njoge kanya bwati lakini batebete ukubike besali ugaliriye sauliyo gutumie siro tebuna koyelinga okay mpaka nitirioko maiga gwatumiru gaiga no mungwana ya mugurunga Haron Mpole atabwakire Diana bwakire bia chena ikiria maiga Haron Mpole asakare gotebanga tatebetia sale semambia bono negatia bali asumurubirie semambie twate yo mugeni tugare nchirango cha turi abanyali bari ngo kwana tora mangaina ina ugaige semambia rero tororenga ngakitukunyara kaba tokogenda busiona koranga kitwa togokora emirimo yeito tigatogenda umutimuko senje ekorekana Diana ningoroche birengera biyago birabinyi mbibwate I know birabinyi mbibwate no eno morigeri na biroche ninkomanyeta turagenda yo mutimuko twari ganyamo chake kurutuga tuwa chake gusiaka siageli chibese chiaka gachiru mona kuruta chibesense Kwanjitanya nzanya tubati muntu kwa nande chikorutunze tutageti kubuguri nande chikorutunze mwe magatabika ya to basa gochora timati kubuguri echikwa busuchia tutu ya okuganya abantu bagende injinye chore ngora nyigache kai ngyo gachore bese yani siaka siageli chibese talia ali serikali yoko mwanju muligere bakasa bara ibobu anchani yamano tando mutimuko Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwanyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bokonyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662 obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge talinchira ndio sira krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igiri y'obulimi bwekerero n'echikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to mogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile chukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni?
Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Onye kubwatira iburyo obosemia gusekero kindi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umugusi ine nuganete betri uratumia segali yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokeru tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi chao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegali enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimia se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare ichobutindo.
makia ya mbireo seino mbireo asa matuko amaega obugima bwakira ritko bwomogusi nigo bware gusirwa noboremi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomogusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko pamoja. Unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba yaetera. Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotifero po ngoira samago kwani kamanya gutokanga na twaliroba ona wachagete aya nime yo muroberio bumwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi kwarosi gutara nande twire ni chitire chitake 30 ne yemo mambi abono Diana mugeni itonjira ari gocha kinekera mugeni yaendete gocha oroboti ndo rwari ngase gazeti ya the Standard bagukwanira igoro yo murayibwense umukoro umusikie Uhuru Kenyatta nabo igo nindoche waigo bale na umusikeri Rigathi Gachagua na boigo Kalonzo Musyoka bachire sense ya Nigeria asomo yega bochi kwanera nabarayi bali bakurukunga young leaders banyale ko bakumira no mugaka Olusegun Obasanjo kera bono ligireti bagateba nga nigo batagete gutwara chinkwana cyokoranga kibago cha sobwamo Olusegun Obasanjo no mugaka Raila Amolo Odinga nigo bari amatuka mange bari korekana barabasani sana
abasani bali baime sana mwaka ulio chire essence ya Kenya egekorwe kikiabwa ngoiga une gazeti ye wasiulire ndi bagoteba kubwatikana nabyo banyorete ngaki gekoba gekororekana guchia somo Kenya no koranga ensemeli gurugu United Opposition ne chikoba gegocha sobwamo nyarego bagekwaga che coalition ye chakoba gekogambwa kururu wao chekoro gwikira ni Kenya gusaba Kenya mbachi batwale stake siasa ya 2027 kira bakuligirira liboni go mu Kenya ndo cia sole sembambia bono na boto ibirengera libya nga kiuligiriti anamono no roboti urole se gazeti ya The Standard is ba kwanera iguru yechingwana chigotebekana chia korekana egati yomura yomukuru Uhuru Kenyatta Rigathi Gachagua na boigo Kalonzo Musyoka bakuligia inchira yokogaya na koranga bachira sobwamo and then uyo rigatigati okobabekamo no mugako kurugunga Olesguni Obasanjo murayo mukuru bwense ya Nigeria tutagetekera tuganyire tomugeni itachi chega igasobwango naye nabago tutebinga ki uburayo bwa 2027 chi arrangement ichi chigo korekana ayo no mwana inchi nga yokobere gokonyora umulindo gukubugulia gusokonyora nga naye nuri SMS yokorosi birengeri batebonye tu ya SMS dio nayo kurugwa you part of the menu elia korosie ndagera igo asimambia bono nabago to ibirengeri bya gasobwenge namba ito ye studio gere 0788666663 nabago twakire simi gentege tangani okora no kolimia eliogi liao lie TV kwali beka liaba liogirire nse Diana kwa igure neliogi na lilo liokoreki rikeigwe tiriba likoga ntaito irorere nambe yo rero nayo rese gisimi nabo kubwata yo tatebi kiriba gukwanira mugeni ituto muganyirete ndigakurigyo bojumbe bwe ensemeli bunge ya Nyali bali Masaba igo kera tumuganye tachi cheso bwango nabo tatebi nga chinkwane choroche murayo mukoro bwense ya Nigeria Olesguni Obasanjo na umoske Uhuru Kenyatta chigotebekana bakorire noroche nga nchichikoba chikobugulie birengera libya Kenya gosenga kyuburayo bwayo buligireti esebosi ubocho albu mwaka w'ikirubere merongo bere na isana ibere ayenga ikwa bekire birengera libya nga kyoligeretie oroboti buno rekera rogosoka na noroche na ODM nero igegotebya babwatani bae togendete kuba consult lakini gintu kiarorekanine barabu buchibosi bachorire bara ya bakogenda nsemo ya Oburu Odinga ya chira sobwamo twarore Ruth Odinga aseli tukuli gorana ikira ntaso umuyegori bwokorwa chibesi chia nyota ase county ya Kisumu nande no mugabana bwe county ya Siaya umuske James Orenga ase page ya Facebook na Twitter na roche na ligetenga na mwali ganetibwo ikira no muraibense na namono akanyara ko bagakurigirira inga abasaye bakurwe ese county ya Siaya banyore obokonyi kurworo igona bo twakire simye sembambia bono totebiji arrangement ichekero uchirigerelie ayebuno mo Kenya nga yoberete netakeire abaigora ababage no your behalf gose notakeiro ikaranse SMS umanyanga nkikirikebwe ntekorosibwa elio nyara kaba gokoranga ya chiribo sindo cheka igese message docho mo gabana bwe county ya Siaya ligete litukoligoro yatebanga litukolia lero eliria linke igoro nigo muraibwense Dr. William Ruto anyara tukoba gochakio murubiri nyota uyo kunyara koba gokuruchi bes cyo gokonya abakenya gochakia woncholeria ase county ya Siaya na ndi buna digire tinga no nganchire ndarabwata simie tigangwa nchire ero soko bwakire hello itangani atakora manyange ye soko ngosoere bijol tumuswati ke tobole tri tukaga ya soire ene soko kore ni tigana rabai namba ya studio nancho na umwanchi omurigiri namba ya studio tumaiko gendera umwanchi tumurigiri nabo kunyara kugwake namba ya studio 078 marakabere 6 maragata na trineri namba yo mwere 07886663 tanya tiri bagali ugwaka nabo kunyara gukubeka ekerengero kya gororo kuri ni tigana rabwate soko bwakire Alo, ensoko bwakire. Bwakire se wata jiriji se majana ndoso. Era ndario maje kuri ndango soki na migetai. Njagera nkora aligerelia malengo to iwero be iri buya. Ajagera sa kuligerekera bande bagotabata bajise amajabo babwato mu musobo.
lakini renda karenje ngolgere na wako rango position ye sa kweweka buye kiagara bantu madina igukira sete kara mokale tanga kare serikali ya uru ya lenge geti ya tikete deni ya bilioni 8 na chichi ese miaka 10 ama ya kwa unga yo mora yo bono igataraji na kule miaka 3 jiajire 11 12 wona kero kuligereria at least na boko ranga bantu mbe biseta asigete lakini asense mo yane na injira bonta gete ndebenga bonta gete ko vera so bora ibora buya ya mono ene ndi mati kule so kinamete biya mono kuro chi sebe chenyango so biya mono asante sana yunguru ase county ya Kisii watote biringa erebu na kuligereria ma bono kwirobeli kogenderete lakini otebirenga opposition ise kwirobeli biya na baroche nabera ase ko ba atapeta position nabo Diana ndoche ya mesire nabo ntebe Nsoko bwakire Nsoko bwakire byango to kwana nene ke idio girie radio ye TV oyo gukwana na Kaisa Ulitisa moja Kisumu asagoro kibot abotoroche nga emerengo yonsi mbare banga buya bagonya kurutira na kinjara ntoranyora umuntu uri musimamo turi muntu musimamo taratoka kiyere ugirie TV yabo koruche semecha kibosi mungano bose bagoshera no buoba TV itonga kikubwatago okay nataka nda manyanga go Kisumu kibosi kwibure bata bonsi chigo siamerani nchuo baji kwanda buzio shira na bagega chobwa nainde nsachinde bali bakorigereria magana siasa opposition boniga nchira bagenda te kwirobeli ne chingwane chigotebe chikurawa na umuske Olusegun Obasanjo nigo babwenete ko chikora chingwane chimeyense ya Kenya gose candidate yecha ko ban failed kurwe basha kuru isikoyense dara gwate yetu gunero muligeria kya ukwana ensoko bwakire Nsoko bwakire ngoto gukwana nere ukwana na Justice Nyakundi korilo ya Ruiru kayeli ogirie TV korigereria sobora yobo abo bisani baishe koba mona bara Rusia serikali rwegeti lakini baishe kutajera kando mba kwenye Rusia ororo yobona kuba sababu bwata na maigara ba Rusia serikali rwegeti sinto konyete asante sana sekerengere asante sana kuruchise mechi ya Ruiru asebirengeli byage biya kurende kero twakere simigo chagaiga egara tonyare ko batukuigwana ninyugweterere kabwa taka eko geteka ko machiko bagango chura kare karusi gororo muntu kwalimie naboko nyara ko bwate conversation ye nande biye buyese TV chinsa chiabo tukona naboko nyara liwa dara bwate innocent elan soko bwakire karua soko bwakire byango tugokwana nere nago kire ko bwata asante sana ntu twagokire Njeji saria korwa rorwa kiza ya nyam Kwane tonale jo kwana igoro ya uru kenya no nyo ire te gatagwa na Amalonso atenge njo rojenga asago na da jete karo karanga na ita ko batevuna wate ya kole kitika mba gwanja gawaida bwere abati kwaya ngora gosembanje barusie monto ya malibaga ara na kontana chingwane jiba kora latest de jiji agalile turoje monto ya omo alekoba dago etigwa abako buha serikali okay asante sana dana kweguru mungina unata ba gaba irete ngora iga mugakarara ogora chokuru kubugogo odeba ko genda ngora iga kwaebera likwara gaga kibinto bikaba na maene wikwenda ngora lakini nebirengera byo murigereria ndazikero murigereria na gwatekerengera kya ya Kiswahili mbere bikoma chikubuyekana abalende tigana arabu ateye eren soko bwakire
Nsoko bwakire. Bwakire biya. Ingo tugukwana ne. Mukwana Julius kirate muyandi. Ogo bategereire. Ndoje ngumurogo yumbi mu andrese. Lakini ndio wana serikali ya ile kimitanga. Wana sabanda wa opposition. Bere ke buye bero beri buye na bato tani morayo muronge ora tokonye. Namaini. Asante sana. Kongo kwa na kurugisumu. Ya masalia. Ya masalia gumbi yatore TV itone bwatete bia. Bwatete kiria kabisa rande toko akira ngambia mono mwakoletere nsoko TV toko ya kubarire na mobe andrete. Asante sana. Sana. Bono nya masalia tole. Asante sana. Bia mono. Asema mbia. Diana. Soko Bwakire. Diana na Innocent. Mbiore. Bwakire mpia mure. Bwakire bia. Bia mono no mwesimiwa Ben ngokwana kurunyamira. I want to tell all the Kenyans to know, more especially all Kenyans and all the world, the incoming government, it is from this side of Chupiri side. So opposition work very strong indeed. Tuongee ukweli bila kuficha ukweli wa Mwenyezi Mungu. Wa Kenya wote wajue ya kwamba serikali gocha Noere ase babo chagua Kalonzo, Martha Karua, Eugene Matiang'i as a leader of the President of the Republic of Kenya. Tusoea. Ngakibaji Kenya togendere kunyagosoea. This is over. By the way, eken muri ka wetari kieken kiamangana Yesu Kristo le moyo. The coming government it is from opposition. These people they are winning automatic. Ngaki murai bwense ketaka tebane milioni satako bwana jirocho. No, it's predicting this guy. You let me take as a call. You worry about my Mungu. No, we is going to get 2 million from there. I want to win further in Madras with 3 million from where? Let us don't get quick. Unaona za hii Olengo mmoja za Olengo utewe pia kia watu wanacheza pande ile. Olengo hizo ni chukura chia matia chia matia ni chia pokere kinga za wewe tani jiria kagire. So, yeye inaita from ruo nyaka katina hajo kuruchukura jirikia papa jirikia raira na jirikia renge jirikia 2 million because Mount Kenya wamefunga ababugata ni bara ilambale gusi wamefungwa ababugata ni bara ilambale gusi yo mwaka Ben nana ababugata ni bara ilambale gusi ala bajuda bara ila gwetere kia magio DM nyagusira Raila Amolo Odinga na ababugata ni chisemo chia gusi you see now see barati abanya batabanga kama bali sio when you go tell you boy go you it time is on to reach o de bunga ngo kamo ma enna ka ikija ban tate wo maragoba o ta go tiga I innocent ya mande maragoba wo sia o ne tinya o kame sia wadi yo kame kijo wo maragoba sim barati wadi usia nte bata o biwa minto asante sana sekerengererio Mr. Ben ya tabaga aya bi hapa gusi tuko pamoja tunazikiria hapo. Asante sana. Mbia mwana asibirengeli byage sibambia bona. Innocent ngachire nande etia ndaika gitenga yana chire. Lakini ende kwa iguri kirengero gya Ben. Ben gate abiro bakagukwa ni giswali ni gisonga batebanga ntagete yonsi yemanya. Andu meitama chukwana irio girio murai. No murai yale gateba no mweshimiwa Ben. Na machukwana liyo girio murai gwense. Ekera we explain. Lakini nende nanchire enchira akurwe birengereri byaye bona inchendigereti no nganchire mbwate tigangwa nchiro bwate yo ela nsoko bwakire bwakire byango to kwana ne wo kwana na Zakari Kurukikuyu igante kenege kong igante kenege kong kenege kong hello umumroyo waja kumruhusia alitakienda kwa rais na ndio wana maite shida sere aba opisa wana bante pasero kataine bara tena namu wabege ndekamo ora de bon wono kero monta ata kete kochia kito monta ata kete kochia wono maite ndo bugate ketiro okay to koigwete asante sana erote bige tiro da kerochi tiro kero kero monta ata kete kochia ora lende bali kurigereria segetire kikere bali kurigie kira gitaki kia aradi
Bagoteba segetiro kere. Omuntu nari ogutangana segetire kino ena sama mnyoko. N'omuntu ogutangana gochobo yomo. Bana gutangana babiri. Bara gutangana babiri. Bakonyoranga no yomo. Nganchire ndabwateye. Okay. Ero ensoko bwakire. Hello, wakire. Bwakire byengo tokwana komo. Kwa na job Maroko. Mwenye tena Nairobi iga jeshi. Ibi tombile iwana gotebanga getiro ngeyo. Egero isikuyerelia analyst mbate banga Nyanza chiko chiro rego chire 2.1 million. Kini bali ba work 1.6. Ekera ba waka 1.6 kora rusi 700,000 chagusi ekera kira chibona chindolo chibarase 1.6. Alafu apa kera bonus people liwa wende wake bali 2.1 minus 700. Ona kera rusi 700,000 echiga wono abaki percentage chiri chi work burwa saba kere. Orusi chiri batari waka. Maraka nyara chikura ni ruta chikonyora gusi. Igo bantu mbasa kutwara kuoba. Tikatuganye torole debate elia presidential candidates wacha wakora ngaki next year. Tumata kwa choro mugambi kuoro, but I strongly believe Matiang'i will make it. And he is the best leader. Okay. Yes. Bate temba bugate opinion polls chiavo. Tiri tano bagenda tekuri. So kuru binte wanya gotebanga 3 million acha kubuane match of 3 million eving business gosto wa Kenya. Okay. Boniga central tabua tikura, Nyanza tabua tikura. Kai. Tima idinga jiguru sigara ikro kulire no nya rifale ya banda bange bakolera bagotebanga Matiang'i tiaba tagere. Okay. So tigatubwa Matiang'i ando tumusabera maya. Eko era Matiang'i none rekero kuribu ya bintombire bigamune libanga kurovekana gochia police headquarters. Tale ngoro tali kutoka 70 byekerere ne manyetere is not part of violence. Okay. So tigatumusabira maya samo konya gambere Kenya konya Kenya. Asante sana. Aya mambingia. Thank you so much. Kwegure acha mubaruchire. Kire bachire ni chisabu. Timati yose monyonge nabwate chia yali. Ndabwate naburanyora ni sabu ya monyonge. Ensoko bwakire. Bwakire buya. Ingo togo kwana nere. Oyakoro kuguriso nyakundi abuga. Age mwaga Wilson. Biyande. Na riri nataka otebye umwana oyo ngabeze njiri ko begukekime. Wana liyo naraga ki. Wilson ntogo sana. Mate chwe siku nyago kweka ki chwe kwa tigatigwe. Biyamano mwakara igure kwa elire abana bozi daba ugwatagete ko gejio ndakiri titigwe. Wana. Aya biyamano togenda so bujana. Wana magana siasa. Magana siasa Kenya gaiga. Magana mugabi yorororo agotangana tangana ne chiru chimilioni 3. Erege yege netenga obo ibi na buyege nerete. Kai. Bone ye tanya ale kana se ngakigocha. Daraba nyoro jire bwelio balire bijuju byayo manyire ngakibi kororekana. Yo bano mayete sikuro chiwe chikobarerwe ase chiwakerwa. Chitangaserwa. Bali goru projection sio mugaga Wilson. Yeah. Bali goru chi projection. Bono tro bono muna bono chen si ale gotebana ndi buna tutagetebe. Ekure balerwa ari se yakerwe balerwa. Okay. Emanyunga ereire nganyora. Matiang'i ire nganyora. Onyondo karone ire nganyora. Yani chitaraika chichigo tangazo sempo masi. Otoma etenga ngobwete chikura. Asante sana. Tukorigia. Wake. Nabere igo. Asante sana. Kwa igure. Lakini kwa igure ino centenaria bese etigwe
Anye kubekwe. Aya magana ebese nchumo gakaga na muguriga mugakukwana no bwororote abamanyete innocent lakini oguri wichimuino gekara kuigwana tuli bate kukwana tuli in tanks kwana koralio murandi au kwana in tanks Gana bwatesimi soko bwakire rende bono nabo gotete Ela soko bwakire soko bwakire biya bwakire natuko kwana nere Anje Marieta John Nyakunde ende kiambuga shia egento na tabigoro ya siasa 2027 opposition tuwe bange biya I'm one of the opposition oize kwebanga biya na batokwenda through but wono buoba seboro bonene ai no bwato buoba ya ubuoba situbole na sebole na sasinini oize koligere libona yo corona Karonzo tatageti kwa namba 2 ale komo jania itabe namba 2 matianya be namba 1 egende gitore gwetwale kogenda na kiriki sambiri kamili na bara twaro koigwana lakini na vera achigwa bega cia nkongu ni ko turo jina bete deputy na nda itabe na ndena ngobo deputy lakini ale komo jania itabe yaba mu ikaransi na nde batebire bajira se isikake kora ikaranso mukutano abagambero digango tosabe na mangana baragambe ko ali opasanje na no muntu umwana siasa mukuru bwate experience ya siasa na bara abade baisifata asante sana na former president bunaranga na barabwe nere na bara abade baisifata sasa igoto ize koligero musajo yale ko machanye itababe namba ibero yo itabe namba yemo egende kiere kwera sambiri igoro tuakora niyo namangana sawa sanda sekerengerere gwigure batebaga kirubo trabwa tebi ibichuchu bya esebire Linet kirubo watching live from Nyamwere Nyamware Keumbu kai chisemo njiri tamaiti gusi gatebaga ari chisemo chia Keumbu chiguru nga Nyamware buya mono ase message yago Linet senti namba niri yacha sana lakini nari kujikira yari gukora 26 3426 ngagite nabona ndo murigerio kunyara kugwaka tunyari tugusanga ichiyari gocha amo lakini tingitu kwana naye nabo kunyara kugwaka tugende gusanga asi namba itio studio 078 mara kabere 6 mara 5 na trinere namba yomoiro 0788666663 nere namba itio studio nabo kubika bogie kerengerero kyago tunyare tugusanga kurire nande wakira asante sana en soko bwakire soko TV bwakire bia na ngo wa ko tebanga omuchadaro ibabwate no muya kyake ile tirigiti kenye dio giriti yake igo omuchadaro ibabwate no muya kenye dio giriti yake ngana litoko igwana ko ke na ikeli wana yona ngo tebanga eke kwende opposition ise kwebanga buya hello ningo igwete opposition ye bange buya egente ke tuakirire nande kurugusi rutasa kwiranga na gwate jikura kura nchiyo no mbogera bagero mate na butumijeng imenyete ruiru bagere mbali gwaka kura bagere go inga chijikura batama Gono kulinu kuliera bakuriera. Ye bono kunu kumunda bakumungena kura jo itaka rabo gerepi. Okay. Lakini ebirogo birabiba kwa biro bibanchirane. Bate temba tagite. Banga magecha. Dige jo matekirire se ngombe. Igoli kuli bake ngombe kukuri aba ya ige kuli baka na onenga kira ngombe kwete na wali ometendi tagite ko gagurwo. Asante sana sekerengero kyao. Mbia mano akinende kango to mu ano minto matiangia magoro. Sawa. Sawa mbe mugasomia. Na ibo igo. Aya. Diana. Dochechi aminyokire sana chitigalise tekainya chiba chinsa isatese mambia bono. Twatete kogenda nyali bali masawa. Muraitwaganyete oikeranire. Maiti gosega ikiranire. Jam neroro. Togenda mutibuko tokoirana. Tokonyora chiteka chiri chinge turanyona batukwana mugeni. Sawa.
Soko TV uboroso bw'umugusi warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yawo nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboyigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tore chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sababu yokore talentambe gucha kuriye byombo bunebe tutarira somo cyokebirigo naboiga somo cyunyamira gose twakirishe myese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Soko TV twachire gutoligesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse nakobeke TV yawo kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuel nabo igabanye nabanyika irigo kwanero ukwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe men Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'umugusi Yekoro yeito imeye Soko Soko Yekoro yeito imeye Soko Soko kibengia yakire ngumanga bunalero mugusi omwancho mulireri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa asichi county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete kotegera rororo obero gutara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi ya nyareko bagasoa na guchaka kwerigeria asenchira ya bene kurwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koletra emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Soko TV elietaliane ni Innocent Onyango ense ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukumanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomone no Nairobi elietaliane Linet Nyambane eye ne Soko TV oboroso bw'umugusi mwancho muligereri nande twirene kuri osumutumo ko musini ni uri twagenda nigo chetre chitaika isato ne taika mo yetre mage chisa isato cyabono mambia nande mono nigo tubwa tomagani itokurunga Alpha Maton elite ngori mentande go chibusia bundara taite kora bwatire litangani nigaro murwanire bwe koriye kirogo kyo bunga se ensemelie bunge
ekurukunga nyali bali masaba elito nyara ko batokoranga ningi kilikeroro na ne mono tete kora mwali baga no nyichinga kicherire elia gokwani na ne mona tatenga banyali bali masaba ngakibagendete Mr. Alpha Maton Nyasetia. Yes. Malita ona makogo. Na matindi. Bora tigangende na Alpha. You make it a summary, you make it Alpha. No problem. Okay. Yeah. Karibu sana Soko TV. Biamono sana. Na kile sachindo munyali bali na baratoke banyali bali muri abangi sana. Kambanane nero imanyekane tigiro mundu ne kazi ni yaye. Na ora nyore nga narukare ikimuga taramanyanga uyo no mumubea musigisa ikinyumba kiri kintu nyingi sana mono sana there are 8 houses basically but we have more houses nyaribari nene abantu bonsi bara accommodated ya nyaribari lakini exactly bono natake kumanyanga yuruete nyaribari masaba. Okay, I can see yonkuru asakuru kunga muweko nyaribari masaba Bunyakoni. Okay. Kambanani whatever. Okay. Bano. Aya, mwigule bano Bunyakoni muweko mageni tono ara mwamanyira bono sekenyole kyo ngakia banyali bali bagendrete. Banyali bali mbia bali. Otatige michandera onelinga abana bali bataraende school. Na kitoko nyakori ngaki enseye ko abana baitu bagende school without any problem. Ikiagera education nero bakoroka ngai equalizer ekoleta abantu bonsi amo bali inse bachicha banyora na bali igorake aba bali inse banyora mbaitu tamatemo babera na bali igoro kwanyora ngaba bali inse bakodire kina barabo baimukire babera abantaba ya Itabanyali bali chena buna naba manyire kwa renje ndo muamate kurubuge tutu bwa masaba. Yes. Tuba manyete buna abantu bakora umuchango mwachamwe ga mwasangira ni umwana wagende skuru ko mwatigire changirana. Amangana yo changirana. Tabwere tikoba ina civilized society. Yotobwende gutwara umpango. Abana bagujere skuru tutabwati tutarigo depending na wike fundraising era bali nteresi chibesa. Okay. So igeta kire kerore omupunge okoena no mwongozo kwa tebange constituency yane ige kubugolia ebwata abana 10,000 igombwate 50 million cha CDF ngakinko bagera abana bangakishinga bachire school bonsi. Okay. Bono igo partly a problem ya bana bataragenda buna asibirengeli bya Mr. Alphaton lack of leadership igono bura yoro chebo butayo ngai bwasirira oborai mate efyongosi na umukurigeri umuntu ekeni mwabuganare ekiongosi lakini umuntu ndibwense gotiga abana bae batari guche school ngakitoko morokase ekigusi onye kindo mubunge nje mwana ntaka wataende school pako mwana uli nyari bali masaba I will look for every means pako mwana naende school constituency wata banda bangi na bakenya bagendete kuyibura abana bangi na bura ligereri mate muchando tubwate Mr. Alpha boni guys ya Kenya. Yes. Use kuligere link libagate bango mubaro bw'abantu against the resources chikwana no abura nyore nchiri kogenda se umubaro uri kwigwana no wanchana echichigo kole empowerment ndi chirocho Chico and acquire what 20,000, 30,000. You know, we cannot speak from two sides of the mouth. We katukwane kurua somonua ya omonga besanchi yo Kenya. Tiga serikali come forward yeta bengaki besanto bwati tokoira bane school. Lakini nto basako pretending anko genda tori Singapore ekero abana baitu batari go school. Ngayo mwana utari go school akogenda awetera ende Singapore. Mr. Alva koreka no ule nseme ya mwina gukana isabali ya Singapore. Njetinda teba mangana agukana. What I'm saying is simple. Onye serikali yasinyirwa kolegasi. There is always an interim government which is opposition which can take over in time. Igeke ntotago teba ngeringa ki abantu balia bali in charge. Munabona I'm not even going to the national government. Onye koromo bunge. Ebintu ne bingora akole. Onye CDF ya onye pasa litereisana. Na boko suna CDF nke obeke gaiga. Obeka sabana bachere school
Kore ende kora anyone ngatubwati. Na bogo ukimukia maboko igoro sabe wafadhili kama sisi. Otebe ngaki alpha. Tuike gal tu change chibesa abana bakoreki. Lakini to basiku ikaransu tariko teke any initiative. Kiagera abantu bare as abject poverty. Batanyari ko raise. Batari ko raise mani chibesa chokoragera. Lakini umwana aite tepu kweli. Awende to kande high school. Grade 10 boni high school baikaraste. Batabwati solution bakubolinga chiribwe chimbate ibere. Uniform ngo chakera ko school fees ngo karaki mkorwa. Igo and many other factors chikogera togotebanga onye kugwate obongozi nande ngotebi bali aso obongozi ngamba bwate still time na bako improve they can improve igo bunurigere timba na barai partly lakini nende tugate yes kwate bino barai lakini nende nagusiye tutweligere linegendete go face umuchando ore monko yarabule bintu biri twagasimikire kale bya kaletire enibo mbiyo. I love discrimination. Nkiye kugera the rest of the world chipara chikorosigwa. Nyari bali masabe pale tari korosuna na ya moiga. Ya miracle bali. No. Njengo tarande uchi central na tara uchi Rift Valley jinara chipara chigasa ine korosu kalioka. You know abantu baito batigete gototetea. Batigete gukwana ngantu takeri gento gete. You know, ntwabata eviongozi buna babongeri nyachae bale kurwanirira abantu baitu sana. Lakini aba bakogenda barara parliament bakira bali gukwana kende yonse. What do we do with them? Jingindo chaba gusi parliament no ni scandal ejia sha na barayi baitu bagenda ko chi soki weje isiko. Are you saying abarai baitu bali gusi igo barayi? I'm specifically talking about Nyaribari Masaba. Okay. Umaisikia any statement, press statement from Nyaribari Masaba? You've never heard. I'm sure. Yeah. Lakini muraire ndora kwa diri goro nona ya makabese yense ya Kenya. One morning tu ikaranste nerega igagateba nga yense ya Kenya sike gancha buna koligere ibintu biri buronge bitakira abantu baikaranse yense bakwanire ibintu biri. Practical examples yo konyoro muraye kirabona go chikoba ko chikoso osubo bunge. Yes. Bono gwatebire kine kirogo gwachire stepping stone abande mugo chagote abaringe ngakingwale go chaka kurunga gaga mugweko pati wachire bono tete ubugolie ensemo ye bunge yonsi ya Nyaribari Masaba. Ikiagera ne bwate mechando. Mechande bwate abantu mbako gendera wikaransa baganye solution erukoro kurigoralia. A solution ewekerwe from among us. Despite the fact that ntora tware background yoko bachi managing directors Kenya, yoko babanta bakubwa, yoko bachi CEO, because opportunities are given. Na kia ko era togo enda saba na inchi to batebinga. Onye chi policy cyane chiko kokya. Toengo bugambi. Torole buna tokorosi Nyaribari Masaba era bese. Andebe biya. Use kuligereria aba Kenya, this is not the first time bachi ko bakumirana no muntu kurukumu untu kuligi chikura. Yes. Ngakinde nagambete nabali ba luziri, of course nabali ba winiri. Yes. Banyole chi promise jire constant chira chibwe kaine. Yes. Teba kogenda chingurukiro sana. Yes. Lakini kero muntu ikire busiali ochogo tebi na igetalia. Yeah. Nanyora nonyene nchiri nalengere tichibes chigosoka kurwa sike ganchekelie. Nchiri gosoka boigo. Kwanyora explanations yechibono mwakie kuratata itiguchiwa. Okay. Alvaton bono kogenda ali chikuligie kiro gike. Yes. Kago ikaga ali buna chinguru chikoreka na chiroro face reforestation. Yes. Plan kiubugate yo Nyaribari Masaba. Me am a mobilizer. I mobilize people, I mobilize resources. Kwa hivyo, onye wasinyo ku mobilize resources. Onye ko lenga tingo which ko genda onye orichibe chichira sike ganja. That is not the reality. The reality is for you to be a mheshimiwa. Lazima ukue na initiative kwa mind yako. Ya kuweza kufanya ile kitu yenye watu hawaoni. So mimi nime come up with something called Alfamaton Foundation. Alfamaton Foundation, other than the CDF kit and the bursary money, we will work with other like-minded organizations like World Vision, DFID, Oxfam, and other organizations. Chirichiko kora funding. Ekiagera antole need. I can go there as their mheshimiwa
I present their problems, their plight, waweze kusaidiwa kama wananchi wengine wa Kenya, because we are pretending to be rich when we are not. Our people are suffering. Okay, watebire guchikobaga gukora na mashirika bono iga munyari bari tarakobeka. Are you still working in each organization ichikoranga ngo imukiore amagima y'abantu bari bari na korira mangana mange Kenya? Ekero 2008 Kenya yanyorete mechando yokukorwana. I worked with those mashirikas. I'm the one who organized the Caravan of Peace for the whole country. Nikabeba wasanii wote Kenya mzima kwa sababu background yangu mimi ni msanii. Nikaweza kutembea kwa major slums, Kibera, Kangemi, Mathare, tukaongea na watu wakaacha kupigana. Which means I can use the same formula and I can, because this is another disaster that we have. I can use this formula to ensure that I get funding for my people to go to school. Engakie yo kwa rwanereta abantu wantebiri Kibera. Yes. Wantebiri chisemo chia all over Kenya. It is all over the country. I did it. So this is a small war. You know what I'm going to face is small. I was dealing with a nationwide crisis, catastrophe. But boni gabona to kwa naiga ngo chigo deal na constituency ya kego kalendanya ale ko handle. Actively boni ga chikwende chichi organization ichigenda to konyo munyali bamusaba. Yes. Kuchigenda to konya lakini asibali bakubolia. You know, the approach matters. Bantu bali ase kerogo uikaba babuli inishe. Utachie tioro as the organization chile. They will not even think you have that problem. You must go there. Chinyinge chigendete ko withdraw oise kuligera no na serikali ya America ebyombe biri bari go fund aba Kenya binde chinse chinde no na Africa gaiga bachakire go change strategy yo kubeka chibese ebyombe bona bago deal ne government direct or and office frustration inga kyora kole binte. I will face the government. Hiyo asina wameweka hiyo pesa, nitaenda hapo niombe hiyo pesa. Nipelekea watu wangu huko Nyaribari Masaba. Nitapepa hiyo pesa kutoka mahali imewekwa hapo na nipeleke huko. I'm a good negotiator. Yeah. Na bodi gantu bwate crisis yokoreka na kugamba ne serikali etoke serikali ito igwana netinero. Serikali bono gose ni ntuguchukira. I'm talking about the government of the day. Ile government yenye itakuwa pale. Kwa hivyo we cannot predict right now which government is going. And don't be stuck kwamba hii serikali ndio itakuwa hapo. Hapana. Okay. Mwanju muligerie ne assurance ya nene sana kubeka gaiga Mr. Alpha ilietalia eneli nene sana na bona kira kwangira ni 28 na machiko kora inga kinere mwale ku perform. Yes. Kora taibo no mugusi kora mo history mugusi ara komanya Mr. Alpha pa teborogereze njendo jo mweshimiwa kora tayo mugusi boli nganga kiri ku agateli na basani bali ku akabeli na baro. Okay, nche onkoro kwa Alphamaton. Mche na telto kotera ukuru ngatike ke hatutaki. Ngatera funga mshipi. Tugashirikiana na DNG, who is now the MCA Goodley. Tukarosia matera kawin awards kama vile Kisima Awards. Na tukaewe opportunity. Yo wakikishanga Kenya yanyola amani through music, coexistence. That is when I gave the likes of Eric Wainaina, Nameless, Wakimbizi, DNG, tukashirikiana, tukasunguka all major slums, all places in Rift Valley, to talk to our people. Look here, Tony Yadundo is here performing with Eric Wainaina, while the Kikuyus and the Luos fighting. Na tukafanya hiyo maneno, ikaweza kupata direction. Mimi kwa ukweli ninaweza mobilize watu. Okay, kwa tebire kubikora abantu sobwamo. Abasani abange basoire parliament talige ntegitangani. Yes. Twarolire Jagwa went there. Yes. Aba bakichikuramba bwate assessment yabo report card yabo. Yes. Perhaps no go kiri nabasani bali bachiroro sekoligere likiare no aranere. Yeah. Okay, let me tell you something.
Ntori go assess abantu communally. Gotoko ba assess individually. You cannot say because Moi alikuwa hivi na hivi kwa hivyo Ruto atakuwa hivi na hivi. Hapana. Ile kitu iko ni kwamba you give me an exam as an individual, not as a community, not as a profession. Mimi ninajijua niko na tajriba ya hali ya juu ya kufanya kenye ninasema nitafanya. Okay. Kwa kwa na chiwe stia nyota bono. Because bono let me place it at the center buno mosae. Yes. Ichina chiwe stia ndete kwa no uchia saba sai. Yes. Ba na bila tokibono bracket ya 29 kwa ruroro. Yes. Wachire bosio. Aso ikaransete ngakyulgire. But bado nchino musaende. No musa ole bado. Yes. You are youthful dima tabaka kambaroro. Tabaka kambaroro. Yes. Bore keroro musa uyo bono mone nake. Yes. Okurigirira baba ke bajo ali startup which. Yes. Biregeli bya uni chiwe sechi yanyo. The problem is it is done for political mileage. Ekiagera abantu aboko achibesa. Chisemina irenga kwa bayirire. Wikabayiru chisemina chinyinge mono. Bamanyenga jota fandi ginkoewa nguchindi nandi wakana. Many people are drunk some of them are going to die because I've seen some people getting drunk on a daily basis paka hiyo pesa ishi. Because they have never seen such money. Na enderende bako tebanga chibese chitwairwe ichine chabusa. Iko tutakeire kwanza tokole into kunga training. Abantu babe inspired gukora biashara. Batewe the ups and downs chikonyorkana se biashara. Batewe kunga biashara ebyo kero kwa nyole challenge yo gukorega naiga. Lakini the problem we have, they have limited knowledge on business. Business is another iyo ni mwanaume ohino musajonde. Kiagera business nchibuate formula yae. Money making has a formula. So if you are not taught on the same and you are given money, nyota fund. Giving people money is not the ultimate goal. Is it the government, community leaders? Whoever that is giving us this money should do that process properly. Let us have our youth, tuko na trainers, waende seminar mahali, wafundishwe maneno kidogo kufanya biashara, entrepreneurship, wakuwe na mtu wa monitor, wajue tumefika hapa leo, tumepata loss, and all that kind of stuff. Tonyole umuntu ukuba train. Aba serikali ne wate capability yo gukora kirigento. I don't know whether they are misinformed, but I can offer myself to help them just on that. Okay. I can teach them on that. Oigelie serikali na kore mirobili ujasa. Bango basomia. Okay. I think that is a goodwill kwa orokiri ujasa serikali. What I have said because to be honest, I can Suez was 100%. They are doing a few things which are good. But I'll want them to do more because I know them. They have the capacity. The problem is the willingness. They are not willing to change. Because if one man can, and this one I want to you to put it down. If one man can decide that we want to have a good country, ndoto keteko nyole nsengi ya kabisa ebwato mochoko nse ye konyoro kebebuya ntoyo mubwe kananya ara 7 kabisa kabisa. Let me tell you about Dubai. Dubai is only one person who made a decision to be corrupt free. Akaamua abantu bane mbatagete ubongozi obuya. Rasilimali chama botachi on stock nyora sense yaito tiato chibeke ase ogokonya abantu baito na kigekogera economy ya Saudi Arabia na ya Dubai iko nchibweka ini chinse chinde because those countries are not very big, lakini iko baamwete ko mukie direction ya monga. Sisi Waislamu hataki haramu, hatutaki kula pesa ya watu ambao ni maskini. Bakaamua kwa abantu abaya. Right now abantu baitu no bagatagete gutamago chibachiko kore chigasi. Machumuligeli ni Mr. Alpha no wigwete fundaendete kwana kachire no chinsa chierete na bekorekana nabwate chapter nene sana tagete chendigi ribaga
gocha go invite na barai bande Thank you. egere to shape community kwamba korekana no bwate birengera ligete biri oranyara koba okore to munguso asobwango bono munyali bali masaba kwa bikwana ile national issues ora matebye ibintu biriyo begete chi policy chiriyo ligereti kwa soiga tuganye taarifa chigocha tatebe ngabono rero twakora twachutie twachutia sinini But you can give me 2 minutes. Okay. I tell my people what I want to do for them. Thank you very much. Bono nche Alpha ngoja na innovation. Yonte gete o create employment to my youth population. I want to invest in human capital. Abantu bane baikaranze tekoruma mpaka maragoba, they don't know what to do. But I want to start slow, but sure. Nsomya abantu bane bakole kigazi kiri ngo basomya. Nimbwate binte binge sana ntete ko basomya na nimbwata mashirika mangi ataite ushirikiana mona nje kindu mheshimiwa. Alva. Bo science kiyo tete ko basomya. Igente tangani. Muna bakorosi kibesa bwangu. The plants, traditional farming, yokoli maybe to make yamo, wanyorajide bebere, I'm going to abolish it. We are going to leave maize farming to Kitale people. Sisi tutalima kitu itatupatia mamilioni ya pesa. Na hiyo kitu tutalima, tutachukua hiyo pesa, tutuambie watu wa Kitale watuletee mahindi hapa, tukule. We don't need to farm maize in Kisii. Because we cannot compete with the big people like the Kitale people. That is the traditional way of thinking. When we are rich, we can buy. Yeah, we are going to be rich. There are a few things, but I will just hint out. Carrots gives between 1.5 to 1.8 million per harvest, which takes approximately 4 months. Carrot, yeah. Rosemary is vibrant. Rosemary is used mostly in United States of America. Rosemary, 1 kilo goes for 1,000 shillings. So, I mean, no tuare geticha kiao. Na bokoro sti million kurwaro. Okay. Yes. Kende tuara kwa nire kyo. Okay. Igento ya kabere. Nyari bari masabe mwameteti. Nkogenda butuko igakwanya nige sunte paka no moisonde na iwa baisike bakubuli wase TV nga utaki kuolewa na nani ati Mukisi. Kwa nini? Unaenda huko unapata ni giza, ni wachawi. We are not that thing. We are very dignified people. Sisi ni watu werefu, ni vile tumefanyiwa vibaya. Ile dreams Nyachae na Kinaongeri walikuwa nayo, wale walikuja nyuma yake wanafaa kuingia pale nyuma ya tent watuambie what happened. Potuko kugenda kwanya walege sunte. Ndi igendo gya katatu umongino bwate miaka 80 ngakia kubugolie jaraka ni ujikulia maje 3 kilometers away usi. Nchege ntege tangani nguchikobeka na maje. I don't care where I'll get the money from. I will make sure there is clean water. Si ile watu wanaongea ati kwa sababu ya manifesto. No. Me, I'm going to sink boreholes. If an individual can sink a borehole, why not a constituency? Igo abanyali bali bamanye nk'ibisima mbiro bigocha. Gosengo bali melande bisima. Yeah, that will be my. I will not allow tingwanjera na bangina bagende kubugoli amaji n'ibiko roje. Where I am a mheshimiwa, I am above that. Okay. Dochinga mu director na gonte bichinsa child. Tuaminyoka sana. Tungemongeresha lakini no problem, we shall have another time. Doje tutwale litulinde. Tagete gote biringa lituli alengeli mwe semambia. Bono twale gote banga otara ire mirimo toke gwakorera maigiri. No gendete gukora maigiri. Ningendete gukora maigiri. No gendete kuli. Oyena ya igangendete gukora ayana maigiri. Ndete gukora maigiri. Biya mono sana. Mr. Alpha. Yes. Lieta liriendelia kabire. Alpha Maton Nyasetia aka Komo. Nyaribari Masaba twasija. Okay. Kwegure Nyaribari Masaba bono mweikereirwe na ande Mr. Alpha Biya mono asokonyora libagano ali alengelike ni mate Nairobi nuru sana buna abantu igoro basiekeretwe abangerero kiri muntu asoka ne gali yayo buganga mogomonoro.
That's why I was a bit late. I will apologize, and next time, trust me, I will not be late. Okay. Kwarire ira muligere na roroche. Ikirabo mwancho muligere to ikiro mwali wo murobiri bw'ensoko bwakire nchiguru ku Innocent Onyango. Tumirane mambiti chigatatu annemono kwa raigure abana bwa baraito bwatese chinga kichiabono bayendete kurwe birengera byabo kwa igure gako tebangera gwa ku musumali abeke arorenge ibintu byabwenere nyali bali kwa muligereiri na annemono usiku aligereiri kwa manyire kike litogendete kuyaligani yenda kubwate mirobiri yitu. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Kurumuchomano Nairobi Kisii Nyamira